Anda ma tellam, azul fell-awen, u mreḥba yes-wen yid-neɣ deg wuṭṭun amaynut n tedwilt n Mreḥba, d-yeqqimen yid-wen akked inebgawen n lḥerma, daɣen d isentalen i d-nextar daɣen i wass-agi-ni, akken teẓram yakan deg ussan-agi ad ilin ussan akka ikayaden n warrac imecṭaḥ, d ayen yettaǧǧan aṭas akka imawlan smuɣbunen, ttḥewwisen daɣen tifrat, ttḥewwisen amahat n nnaṣayeḥ, d ayen ara d-yilin yid-neɣ ass-agi di tedwilt n Mreḥba, akked inebgina n lḥerma. Syin daɣen ad nruḥ daɣen ɣer leqdic nniḍen, leqdic n tudrin, leqdic daɣen n tdukliwin, tisquma n tuddar daɣen, deg wayen icudden yakit ar usnerni n tmetti. Ayagi daɣen ad ilin yid-neɣ inebgawen n lḥerma, zzyada n isallen, d awal daɣen ara d-izzin ɣef leqdic-nsen. Ar taggara, ad nuɣal daɣen ar irgazen n tegrawla, ad nuɣal ad nawi awal ɣef yiwen n ccahid i yewwḍen leɛfu Rebbi, Qased, i qqaren Qased Lɛerbi, di tamayin At Ḥafiḍ, di At Wertilan, di Sṭif. Agi akk ad t-id-nwali mbeɛd lǧingel. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen yid-neɣ tikkelt nniḍen, dɣa aḥric amezwaru, akked ad nebdu yakan, ad t-id-nebdu akked Mass Saǧi, netta d amaswaḍ deg uḥric n ttrebga. Ad s-iniɣ azul u mreḥba yes-k a Mass Saǧi. Azul a Faṭma, tanemmirt ɣef tinnubga, azul i wid i ɣ-d-yettwalin. Ɛeslama, mreḥba, akken neẓra yakan, deg ussan-agi ad d-ilin ikayaden n warrac s umata, ama deg yeswiren yemxalafen, dɣa d ayen i yettaǧǧan amahat imawlan, akked daɣen ula d arrac daɣen, ula d nitni yetqelliqen amek i d-yewwi ula akken ad ɣren, amek i d-yewwi wakken ad heggin daɣen ikayaden-agi, ikayaden, ma d-tiniḍ akayad, a Mass Saǧi, d win yettkukrun akka yimdanen, dɣa kksen akka akukru amahat. Tanemmirt ɣef usteqsi-agi. Ikayaden, mlukan i nefhim iswi-nsen, ur netqelliq ara. U d lmeɛna-nsen daɣ. Lmeɛna-nsen. Kan ad nefhem i wacu i llan, ur netqelliq ara. Xaṭer ikayaden-agi-nni cudden ar wayen imi qqaren tteqwim. Ça veut dire, tteqwim ṭṭerbawi, izmer ad yili d lixtibarat lkitabiya, izmer ad yili d lmuqabala, izmer ad yili d lmulaḥaḍa, walakin iswi-nsen isɛa lmeɛna tameqqrant. Iswi ikayaden-agi, bac ad nwali anda i ǧehden inelmaden, wa d anda i xuṣṣen. F annect-agi, ilaq ara netqelleq akayad bac ad nwali anelmad-nni anda yeǧhed, dɣa iban ad t-nɛiwen, anda i ixuṣṣ yella d acu mi qqaren la remédiation. C'est pour ça i qqaren, normalement, mi ara ilin ikayaden yemxalafen, iselmaden ilaq ad xedmen la remédiation anda akken i ixuṣṣ, mi nekkni tura. Acuɣer i tqelliqen imawlan? Xaṭer ur fhimen ara tamezwarut d acu d aɣerbaz. Nseqsi d acu d aɣerbaz. Aɣerbaz-agi-ni yefka-yaɣ-d ttaɛrif-ines lqanun-nneɣ, nekkni ttrebga, nesɛa yiwen n lqanun, qqaren-as lqanun ttawǧihi li tterbiya lwaṭaniya. D lqanun 0804 almu'arrax fi 23 janvier 2008. Acu d-ihedder ɣef uɣerbaz? Yenna-ak aɣerbaz d amkan i iwulmen i tmusni akked lqima. Lmakan lmufaḍḍal li iṣal lmaɛarif wa lqiyam. Wa lmunasib da. Ih, lmunasib. Lfaḍa lmufaḍḍal. C'est un lieu privilégié. Privilégié pour transmettre les connaissances et les valeurs. Ur d-yenni ara tineqqiḍin. Xaṭer nekkni tura nekcem deg yiwen le tunnel ur nlaqen ara. Uɣalen imawlan ttqelliben kan tineqqiḍin acḥal i d-yewwi. Alors aɣerbaz ur d-yenni ara tineqqiḍin. Aɣerbaz yettak tamusni. Tamusni-nni s wacu ara tt-nqis? Ma tewweḍ neɣ ur tewwiḍ ara, ad tt-nqis s ikayaden. Ɣef annect-agi, ur ilaq ara imawlan, ur ilaq ara imawlan ad tqellqen, ur ilaq ara imawlan ad ttxezziren kan acḥal i d-yewwi tneqqiḍin. U tikwal ikayaden daɣen neɣ tineqqiḍin, mačči d tidak ara iqeyymen amdan neɣ aqcic di tmusni-is. Bien sûr, l'évaluation est toujours subjective. Il est toujours subjective. Walakin nekkni, xaṭer tura mukkan ad nekcem i technique. Tteqwim-agi-nni yesɛa ccuruṭ, yesɛa ccuruṭ d imeqqranen. Walakin d acu d iswi-ines? Iswi-ines, ad nwali anelmad-nni ayen akken yeɣra, ayen akken yeɣra, ma yella yefhem-it neɣ ur t-yefhim ara. Ma yefhem-it, dɣa atan d lḥaǧa lɛali, mi ilaq ad nẓer llakul, ayen akken i neqqar, bac ad t-nessexdem di tudert-nneɣ n yal ass. Tagi d l'approche par compétence, simple kan. D acu i qqaren l'approche par compétence? C'est une connaissance applicable. Ça veut dire, ma yesɛa ugrud tamusni, ur yessaweḍ ara ad tt-yessexdem, amzun akken ur tt-yesɛi ara. Xaṭer ass-agi aṭas a Mass Saǧi, aṭas n yimdanen, ma nehḍer kan ɣef les maths, ɣef lḥaǧa win tusnayt, ad d-yini, ass-agi ad iruḥ ad iɣer les maths, teqqim kan lḥaǧa akka, la théorie, neɣ yefhim ara, ara tt-yessexdem, ara tt-yappliki. Ma d agla ur s-d-yessefhem ara ccix-ines belli les maths ilaq ad tt-yessexdem dagi, ad tt-yessexdem dagi, ad tt-yessexdem dagini, ad s-teqqim kan akka di ddehn-is, ur yeẓri ara amek ara tt-yexdem, ur s-yettak ara ula d azal. Am yeɛfu Rebbi. Donc, d wagi d le problème, c'est qu'il y a un dysfonctionnement gar wayen qqaren igerdan di llakul, yakk d wayen i ssexdamen. Ma tebɣiḍ ad d-fkeɣ kan yiwen umedya d amecṭuḥ, nettawi-t-id bac ad sen-d-nessefhem belli yella yiwen yeɣra ingénieur en froid. Ki taqsiṭ ttawin-tt-id mi tesɛa lmeɛna i llakul-nneɣ. Ingénieur en froid. Donc, yenna-yas baba-s, d acu teɣriḍ a mmi? Yenna-yas, nekkini ingénieur en froid, a baba, ayen yeɛnan akk ifrijidiren, ayen yeɛnan akk les climatiseurs et tout. Yenna-yas, d acu-agi teɣriḍ a mmi? Yenna-yas, d annect-a. Umbeɛd, yiwwas yeɣli-d ufrijider-nsen en panne. Yenna-yas, ya ihi, a mmi, beggen-iyi-d leqraya-inek. Yewwet akk meskin winna, yewwet, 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 ur t-id-yufi ara. D acu i s-yenna? Yenna-yas, a baba, efk-iyi-t-id sous forme d'exercice, ad k-t-id-afeɣ. Tfehmeḍ? Donc, ayen akken i yeqqar, u d'ailleurs, nekkni nesḥissif. Par exemple, deuxième année, troisième année di CEM, tafeḍ qqaren la lettre administrative, الرسالة الإدارية. Mais ad yeḥwiǧ baba-s الرسالة الإدارية-nni, yezmer ad s-tt-yekteb mmi-s, ilaq ad iruḥ ɣer l'écrivain public bac ad ixelleṣ. Xaṭer mmi-s-nni, daxel n wallaɣ-is, ur yeẓri ara belli kayen akken i yeɣra daxel n llakul, yezmer ad t-yessexdem deg wannar, di berra, di tudert-ines n yal ass. D annect-agi i nebɣa ad tbeddel tmuɣli n llakul. Mi ara teqqareḍ, teqqareḍ i lɛulum, teqqareḍ, par exemple, le programme n troisième année physique. Ad tafeḍ qqaren ɣef le gaz naturel, comment se protéger, mais ur yeẓri ara belli kayen akken i yeɣra dinna, yezmer ad t-yapliki deg uxxam-nsen. Lḥemdullah, aql-aɣ tura i tmurt-nneɣ, le gaz naturel yewweḍ aṭas, mais ur nessaweḍ ara ad d-nessufeɣ llakul ar wannar. Igerdan-nneɣ d acu ssnen? I wacu i yeqqar? Bac ad d-yawi lɛalamat. Ad d-yawi lɛalamat lǧayida, umbeɛd mi d-yeffeɣ di la composition d'ailleurs, en premier trimestre, mi yeḥfeḍ, yeḥfeḍ, yewwi-d. Lukan ad s-tuɣaleḍ ar ɣur-s après la composition, ad tafeḍ yettu. A Mass Saǧi, dɣa, ass-agi dɣa d tagnit i wakken ad nehder fell-asen, amek ara d-yili dɣa ɣuraf n warrac-agi-nni yakk-it, muqbel akayad, deg ukayad, di tallit n ukayad, mbeɛd akayad daɣen. Tanemmirt tamezwarut, akayad-agi-nni ilaq ad s-heggin. Amek i s-ttheggin? Ttheggin-as kra n ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru, ilaq d ayen yeɛnan tikli unelmad, d ssuluk. Aṭas inelmaden, nekkni neẓra i llakul, ad yili yeḥrec, umbeɛd ad yuɣal iṣubb-d. Aṭas, d imeyyaten kan akken i d luluf i yellan igerdan i yellan victimes. Acuɣer? D ssuluk. Xaṭer ssuluk, nekkni ma ad naweḍ ar CEM, aɣerbaz alemmas, neɣ ar tesnawit, dinna i d-tettaweḍ l'adolescence, lmurahaqa. Lmurahaqa, ma teǧǧiḍ weḥd-s, ad yexṣer. Donc, ssuluk, nekkni amek i neqqar, ddu d useɛdi ad taɣeḍ di sseɛd-is, ddu d umcum ad taɣeḍ di ccum-is. Neqqar di teqbaylit, ddu d ṭṭaleb ad teɣreḍ, ddu d umeksa ad tekseḍ. Ça veut dire, ilaq ad textireḍ, u ilaq ad nẓer, nekkini ttadreɣ-d Ayt Mangellat deg yiwen wawal, iqqar-ak Ayt Mangellat, leɣlaḍ n temẓi yessendam temɣer. Ça veut dire, igerdan, mi ara yettaf iman-is, ad s-tefkeḍ aportable, mi ara yettaf ur d-yetteffeɣ ara akk deg uportable-nni. Mi ilaq ad as-tesfehmeḍ belli aportable-nni yesɛa lweqt-ines, yesɛa lweqt-ines, mačči mi ara d-tekkreḍ d lḥaǧa-nni. U ilaq ad nẓer belli ma yella yiwen ur d-theggaḍ, ur d-tqeɛɛdeḍ ara tikli-nni-ines, d aṣubbu kan ara yettṣubbu. Ad s-tesfehmeḍ i wacu teqqareḍ, i wacu amdan yeqqar. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa. Lḥaǧa nniḍen yettḍurrun d les absences akked les retards. Ilaq ad nẓer belli les absences akked les retards ttḍurrun aṭas, aṭas. Xaṭer agrud, izmer lḥal ad bdun, lḥaǧ yeqqaren 15 jours neɣ lḥaǧa, ad yabsenti, voilà, ad yabsenti, yezmer ad yetbeɛ. Ma ur yetbiɛ ara, netta d acu ara s-yini? Ad s-yini ziɣ dik lmux-iw ur tettwaxdam ara i leqraya. Netta lmux-is igerrez. Lmux-is igerrez. D acu d aproblème? C'est que ur yeḥḍir ara lkur-nni s kra n wayen i d-iteddun, ur t-yefhem ara. Ɣef wannect-agi, timura-nni yetqeddmen, mi ara yeqqim ugrud ur yeɣri ara, mi ara yuɣal ar lakul, ad t-id-sseqsin ɣef wayen akken i iɛeddan. Parce que ẓran belli kem ur yefhim ara ayen akken i iɛeddan, ur yefhem ara ayen i d-iteddun. D ayen i yellan daɣen di lakul-nneɣ, nekk cfiɣ mi neqqar, nexdem, ma azekka-nni ma nruḥ ar lakul, seqsi-yaɣ-d ccix, acu nexdem, acu nexdem yakan. Mi nekkni, lemxeyyer, izmer ad k-id-yesteqsi ma tketbeḍ d aktab. Awi-d ar dagi ad waliɣ ma tketbeḍ, mačči ma tfehmeḍ. Est-ce que nemsefham neɣ xaṭi? Kina awi-d ad waliɣ akka inek, ma tneqyeḍ ayen akken i nexdem, wagi, umbeɛd, yellan les retards. Izmer ad yekcem ccix, xaṭer i lqanun-nneɣ n Lezzayer, 8 ɣir 5, ad yeɣleq uportay, win ara d-yawḍen ur ikeččem ara arma d 9. Mi yella wanda i ttserriḥen, mi ara yekcem ɣef 8:10 neɣ ad yekcem ɣef 8:15, widak-nni yewwḍen d imezwura, tadabura ad ten-iḍur, xaṭer ilaq ad terǧuḍ le monsieur, ilaq ad terǧuḍ ad d-yeddem lqecc-is, ad d-yeddem, donc, umbeɛd netta, ccix yebda tamsirt-nni, yebda-tt. Donc, netta ur yefhem ara. Ur yefhem ara ayen akken i d-iteddun. Umbeɛd yella lḥaǧa nniḍen, ilaq ad ẓren imawlan, u ad ẓren inelmaden, 80%, wagi d Alain Souto i t-id-yennan, 80% n tmusni yettawi-tt-id unelmad d ccix-ines daxel la classe. 80%. Ça veut dire, ma yella ur yetbiɛ ara ccix-ines daxel tamsirt-nni, ad d-yeffeɣ ɣer berra, ad d-yeffeɣ ɣer, ur yefhem ara rien du tout. Donc, 80% ad t-id-yawi dinna. U 80% acḥal tettuɣal-d? Tettuɣal-d d 20%. Mi ara ɛeddit 48 ssaɛa ur iɛawed ara i wayen akkenni i yexdem, ad t-yettu. Ad s-d-tegrit 20%. Ɣef wannect-agi-nni, iselmaden, des fois, di wayi, le cours-ines yerra-yas, c'est normal. 3 yyam après, 4 yyam après, ad d-yuɣal ar inelmaden-nni, ad ten-yaf amzun akken ur ten-yesseɣra ara, sin ɛni d wiyaḍ i d-wwin. Ilaq ad yili uɛiwed. Ilaq ad yili uɛiwed. U lḥaǧa nniḍen, aɛiwed-agi-nni yesɛa d lxedma. La révision, ilaq ad yili un plan scientifique. Mačči d aqeṣṣer kan. Parce que llan imawlan qqaren i warraw-nsen, ddem-d ad teɣreḍ. Ddem-d ad teɣreḍ. Ass-agi, sin, ddem-d ad teɣreḍ. Ass-agi, sin ɣef 7, azekka, sin ɣef 6:30, wayeḍ, sin ɣef 8. Wagi-nni yezmer ad s-d-ixleq lɛada lɛali. Normalement, ad thedreḍ keččini d mmi-k, a mmi, tetteffɣeḍ di lakul ɣef 4:30, tettawḍeḍ-d s axxam ɣef 5, acḥal i k-ilaqen bac ad testeɛfuḍ? Ama yenna-yi-d ad bduɣ ɣef 6:30 arma d 7:30. Kul ass, kul ass ad teqqareḍ ssaɛa-nni i 6:30 alamma d 7:30. U dinna, yaxi teẓram tiyemmatin. Ad s-tiniḍ, ya ad teɣreḍ, a Mina, a yemma, efk-iyi-d lqahwa. Kika ur d-yemmekta ad isew lqahwa. Ma ad s-tiniḍ, ruḥ ad teɣreḍ, efk-iyi-d lqahwa. Awi-d ad ruḥeɣ ad d-qḍuɣ, awi-d ad d-yettaf tisebbiwin. Mi ma d netta i t-id-ixelqen, d netta i t-id-ixelqen, ilaq ad yesɛu un emploi du temps, ad t-yettqadar, u ad yenneɛtab, ẓiḍ acḥal ay yenneɛtab, ad yenneɛtab 15 n yum. Mi yewweḍ 15 n yum, ad t-iwalef, ad as-tuɣal d lɛada. U tagini, ad d-nesmekti belli wacu ttwaxdamen, surtout ussan-agini i yeqqar weqcic. Ussan-agi i yeqqar weqcic, ad d-yaweḍ i lakul yeɛya, ur tezmireḍ ad as-tiniḍ ad tḥefḍeḍ, ur yezmir ad yeḥfeḍ. Ilaq ad yexdem les exercices. U dagi ad d-nesmekti, Alain Souto yenna-yaɣ-d yiwen n lqanun yelha mliḥ mliḥ. Yenna-yak agrud yettaṭṭaf 5% n wayen ara isel. Ça veut dire kemmini d tayemmat tizmer ad s-d-tessefhameḍ, ad s-d-tessefhameḍ i yelli-m, ad s-d-tessefhameḍ ssaɛa, acḥal ay yeṭṭef deg wayen akka i s-d-thedreḍ, yeṭṭef 5%. Parce que d asefhem i s-d-tessefhameḍ. Ayen yesla ad yeṭṭef 5%. Ad yeṭṭef 20% n wayen ara iɣer. 20% n wayen ara iɣer. Ça veut dire, ma yeɣra ur yettaṭṭaf ara, ad yeṭṭef 80% n wayen ara yexdem. D acu i d-yeqsed dagini? D les exercices. Mi ara ixeddem les exercices, d'ailleurs dagi ad d-greɣ tiɣri i yimawlan, les sujets-agi i xeddmen s ṭṭaqa ur nfiɛen ara. Mačči s les sujets i ttreviziyen medden. Ad s-tefkeḍ i mmi-k ad yexdem les exercices, le sujet yezmer ad yexdem yiwen. Bac kan ad iwalef amek i ttruḥun yisteqsiyen, u ad iwalef amek ara yesselḥu lweqt-ines. Wagi ilaq tagini. Même uguren ad d-yemmager, amek i yezmer ad d-yaf tifrat-nsen. Même si les exercices. Ad d-yernu les informations nniḍen. Parce que ma yessaweḍ ad yexdem les exercices-nni, la situation i m-d-iɛeǧben ad s-tt-id-tefkeḍ, ad tt-yessexdem akken ilaq lḥal. Mais par contre, ma d agella d les sujets i ixeddem, llant leḥwayeǧ ur t-yettaweḍ ara. Les sujets-nni yezmer ad d-taweḍ 20, ad ten-tafeḍ kif kif-iten. Donc, tagini d lḥaǧa i ilaq imawlan ad rren ddehn-nsen. Ad xedmen les exercices. Wa dagi ad d-greɣ tiɣri. C'est pas la quantité, la qualité. Très bien. Tagi, c'est, nekkni zik, asmi neɣra, les sujets-agi, neɣ? Ulac les sujets-agi, les sujets-agi, d aɛeggeb i ttɛeggiben. Umbeɛd, ki wehmeɣ deg imawlan, akin ulɛar yexdem asujet, ulɛar d win i d-yeffɣen. Ça veut dire, c'est un exploit ar ɣur-s. Ça veut dire, acuɣer? Parce que nettxemmim kan ɣef tneqqiḍin. U dagi ad d-greɣ tiɣri i yimawlan, ilaq ad ẓren belli mi ara yeqqar mmi-s, xaṭer llan imawlan, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, tabaɛen arraw-nsen, mi ur ttawin ara les résultats. Acuɣer? Parce que mi ara iruḥ ad ixdem un exercice, ad iruḥ baba-s neɣ yemma-s, ad s-t-id-yessefhem akken ilaq lḥal. Umbeɛd aqcic-nni ad t-yexdem. Umbeɛd ad d-yaweḍ la composition, ur d-yettawi ara. Baba-s ad yexleɛ, ad k-yini, wellah, ar deg uxxam, bien sûr, ixdem-it, mais ay argaz lɛali. Wellah, lukan ad tedduḍ yid-s ar la composition, ad s-tesfehmeḍ l'exercice, wellah, ar t-id-yaf. Donc, dagi d acu ilaq ad sen-nesnaɣ tannumi i yigerdan, nesnaɣ tannumi ad xeddmen weḥd-sen. Efk-as l'exercice, ɣer ssanad-nni weḥd-k, ɣer ttaɛlima-nni weḥd-k, xdem-it. Melmi i tfukeḍ? Ya tura nkuriji. Mi ur s-d-ssefhameɣ ara, truḥ ad yexdem. Parce que ur yennuɣ ara tannumi, ur yesɛi ara l'indépendance. Winna ad t-id-tessufɣeḍ, c'est un élève assisté. Mais lukan ad tedduḍ yid-s, wellah, lukan ad tedduḍ yid-s ar daxel la classe, les exercices-nni ad sen-id-tesfehmeḍ, wellah, ar ten-id-yaf. Donc, tagini d lḥaǧa i ilaq ad ẓren imawlan. Voilà. Akka, llan warrac daɣen iḥercen, a Mass Saǧi. Leḥraca-nni-nsen i ten-yettaǧǧan même d lxeffa, mi ara d-afen akka les sujets, justement, ma ilin ikayaden akka, ttafen mačči d tineqqiḍin f ttazzalen yakan, mi ttazzalen ula ɣef tmusni. Xaṭer ass-agi aqcic ma iruḥ ar lakul, ur tettafeḍ ara belli yettruḥ i wakken ad d-yawi les notes, lameɛna mi ara d-yas ad d-yeqqim yid-k ad d-yehder, ad teẓreḍ belli d aqcic i yeɣran. Ih, tagi, xaṭer tura, ma d-tiniḍ, tella tmusni, yella le savoir, tella l'intelligence. Xaṭer llan kra imawlan, ad k-yini wellah, yettuɣal-d wawal-agi bezzaf, ad k-yini wellah, mmi il est intelligent. Mais l'intelligence-nni, yakk d tmusni mačči kif kif. D'ailleurs, l'intelligence, yehder-d fell-as Benjamin Bloom, yehder-d fell-as akken ilaq lḥal, yernu tagi, peut-être, win ara yeɣren, tella yiwet n tektabt telha mliḥ, mliḥ, i ttrebga igerdan, yekteb-itt le docteur Dodson. C'est un Américain, yekteb-itt, yeqqar-ak: "Tout se joue avant 6 ans." Imi d-yewweḍ ɣer l'intelligence, yenna-yak 50% l'intelligence n ugrud yettawi-tt-id meqbel 4 snin. 50% l'intelligence-nni yettawi-tt-id meqbel 4 snin. 30% ad tt-id-yawi asmi ara yesɛu 8 snin. 20%-nni i yeqqimen ad tt-id-yawi asmi ara yesɛu 17 n sna. Ça veut dire l'intelligence-nni, ma yella ugrud, xaṭer nekkini, nekk, yiwen d nekk, ur yumineɣ ara. Nekkini ur yumineɣ ara belli yella lɛebd ur yettwaxdamen ara i leqraya. Allah ɣaleb, akka i yettwaxdam, nekkini ttuqennɛeɣ belli amdan i m-d-iɛeǧben yezmer ad iɣer. U d'ailleurs, ad ddmeḍ tura, par exemple, le Japon, le système éducatif, nsen, lycée, le taux de réussite 100%. Donc, mi d acu i yettilin yessexṣar agrud-nni, d tamɛict-nni ara iɛic di temẓi-ines. Ma yella iɛac taswiɛt ḥercawen, ma yella iɛac tiswiɛin iṣeɛben, llan lmacakil gar baba-s d yemma-s, llan ttun-t, dinna yezmer ad yuɣal tanefsit-ines ur tqebbel ara leqraya. Ula daɣen tamsalt nniḍen, aqcic daɣen ilaq, mi ara s-theddreḍ, awalen ara s-teqqareḍ, d ayen ara yesnernin la confiance deg yiman-is daɣen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tenniḍ-d, tella yiwet tektabt, yekteb-itt Laurent Gounelle, qqaren-as L'homme qui voulait être heureux. Yehder-d akken iwata lḥal ɣef tneqqiṭ-agi. Anwa i ixeddmen la personnalité de l'élève? Anwa i tt-ixeddmen? Amezwaru i tt-ixeddmen d baba-s d yemma-s. Donc, ad nuɣal ad d-nesmekti, tayenna tout se joue avant 6 ans, ça veut dire d ayen i tzerɛeḍ, d ayen i zerɛen imawlan, deg wasmi ad d-ilal alamma d 6 snin ara d-megren ayen i d-iteddun. U yeqqar-ak, le deuxième i ixeddmen la personnalité-nni, i tt-ixeddmen d aselmad-ines, d ccix-ines. U d'ailleurs, mi ara s-teqqar tyemmat neɣ ababat i uqcic-nni, i mmi-s neɣ i yelli-s, keččini tḥerceḍ, keččini tzemreḍ, keččini akka, keččini ur tessneḍ leḥwayeǧ, tura asmi lliɣ nekkini i leɛmer-inek, ur t-ssineɣ ara, ad yaweḍ diɣen dik ar lakul, ccix-nni ilaq diɣen dik ad s-yini tzemreḍ. D'ailleurs, yenna-yak, Laurent Gounelle yenna-d yiwet la phrase, yenna-yak, le problème des apprenants, deg wayen n diri, le problème des apprenants, c'est qu'ils croient aux paroles des enseignants. Ma yeḥkem fell-as ccix, ad s-yini keččini ur tettwaxdameḍ ara i leqraya, ad s-yini dayen. Ccix-inu yenna-yi-d ur tettwaxdameḍ ara i leqraya, d netta i yeẓran, donc ur ttwaxdameɣ ara. Mais ma tenniḍ-as le contraire, tettwaxdameḍ i leqraya, d astehzi i testehzayeḍ, tzemreḍ ad teɣreḍ, wellah ar lukan, xaṭer d ṣṣeḥ. Waṭas imedyaten i yellan akka, i d-neẓra, Mass Saǧi. D'ailleurs, bien sûr, nesɛa les élèves. Nesɛa les élèves, ad k-d-icehhed, ad k-yini wellah ar d ccix-nni i d-isakin. U d wagi d le rôle n ccix. Xaṭer ma tenniḍ-as ayen lɛali, yettamen ayen akkenni ara s-yini ccix-ines. Mais ma yella ccix-ines, d'ailleurs, dagini, izmer ad nefk imedyaten. Izmer ad nefk amedya, ma yella ccix yettuqenneɛ belli win akken yesɣaray ur yeḥric ara, ad d-yeffeɣ ur yeḥric ara. Ma yella yettuqenneɛ belli yeḥrec, ad d-yeffeɣ yeḥrec. D'ailleurs, yefka-yaɣ-d amedya di tektabt-agi i d-udreɣ, yiwen yettawi-d en quatrième i Fransa, troisième amenna. Yeffeɣ s la moyenne, les mathématiques, yeffeɣ 18. Aseggas-nni i d-yewwḍen en troisième, donc d quatrième amenna, yesɛedda le brevet français, acḥal i d-yewwi les maths? Yewwi-d 5. Presque steqsan-t amek, deg useggas ar wayeḍ tbeddiḍ. Yenna-yas, tacixet-nni-nsen, d acu i sen-teqqar? Teqqar-asen i la classe-nni merra, teqqar-asen: vous êtes nuls en mathématiques. Vous et les mathématiques sont deux lignes parallèles, ur tettemlalem ara akk. Après, donc, nutni uɣalen umnen-tt. Umnen-tt belli ur ttwaxdamen ara i les maths, twalaḍ amek ttṣubben. Ad nuɣal ar temsalt n Einstein akked Edison, anda ssawḍen a Mass Saǧi. Ass-agi mi ara d-yaf yiwen yettkel ɣef yiman-is, yeẓra d acu i ixeddem, yeẓra tabrat-is di tudert daɣen, d win ara iqedcen, d win ara ixedmen, d win ara yeɣren daɣen, win ara yeddun ar zdat. Cwiṭ Rebbi, Mass Saǧi, ur d-iqqim ara waṭas n lweqt. On aimerait bien, bɣiɣ ad nehder cwiṭ ɣef warrac-agi yesɛan l'autisme. Ma nezmer ad nehder akka cwiya, xaṭer ula d nutni ttɛeddin daɣen ikayaden. Voilà, ad d-nini tajmilt tameqqrant i yimawlan-nsen, xaṭer nneɛtaben. Meḥsub-ik nneɛtaben, u nekkni seg uḥric n ttrebga, ilaq ad nḥass yes-sen. Ilaq ad nḥass yes-sen, u ad ẓren belli lqanun n Lezzayer iprotiji-ten. Tamezwarut, ma d-neddem l'article 12 i fi d-nhedder, l'article 12, bac ad testixreḍ agrud di lakul, ilaq 16 n sna. Mi wigini yezmer ad sen-yessali alamma d 18 n sna. D lḥaǧa, u tis snat deg ikayaden, d ayen yeɛnan deg ikayaden, tella yiwet n ttaɛlima, raqem 204, i d-yeffɣen le 24 novembre 2021, i d-iheddren ɣef murafaqat ttalamid-agi ذوي الاحتياجات الخاصة في الفروض والاختبارات. Yenna-d في الفروض والاختبارات. Ça veut dire ur d-isedda ara les examens-nni officiels, le BEM neɣ le bac. Donc dagi sɛan azref ad yeddu yid-s, yesɛa azref ad s-d-yessefhem ssanad-nni, ad s-d-yessefhem ttaɛlima-nni, ad s-d-yessefhem l'exercice-nni, meḥsub ur ilaq ara ad netqelleq. Ilaq ara, xaṭer tura dinna, ur ilaq ara ad s-nernu leɛtab. Wagini Wagi d ttaɛlimat i d-yennan. Ça veut dire ilaq ad tt-nṭebbeq, u ilaq ad nettuqenneɛ belli k lḥaǧa-agi truḥ-d i lfayda. Donc, ad s-yexdem kullec. D acu i k-nnan ttaɛlima-agi? D acu i d-tenna? Tenna-yak ur ilaq ara ad d-iǧaweb deg umkan-is. Ur ilaq ara ad s-yexdem l'exercice, d netta ara t-id-ixedmen. Ça veut dire d baba-s-nni neɣ d win akkenni yeddan yid-s ara s-ixedmen. Walakin yesɛa le droit ad yeddu, u yesɛa le droit ad as-d-yessefhem, u ilaq, meḥsub-ik, ad nḥuss, xaṭer aṭas i yettqeṣṣir i babaten d lḥaǧa, déjà ur qbilen ara lḥaǧa-nni. Abrid amezwaru ur tt-qbilen ara. Après, ma, niqal lakulat, lḥemdullah, lḥemdullah, yella qeddim ameqqran. Xaṭer niqal, même lakulat. U mazal leqdic nniḍen daɣen meqqer, daɣen, a Mass Saǧid, deg uḥric-agi. Niqal, même lakulat ttawin-ten. Llan lɛibad, llan lɛibad yesɣarayen aqerruy-nsen, ad k-yini wihenna ur t-ttaṭṭafeɣ ara. Alors que lqanun, donc wagini, ad d-nini, u ad d-nɛiwed, ad s-nini tajmilt tameqqrant i yimawlan-nsen, xaṭer mačči d lḥaǧa isehlen, ma nebɣa ad nenǧeḥ, ilaq ad nerr iman-nneɣ deg imukan-nsen. Akka, tanemmirt-ik, Mass Saǧid, i d-illan yid-neɣ di tedwilt n wass-a, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, leḥbab imdukal, mazal dima ad nkemmel di tedwilt n Mreḥba, ad nruḥ ad nwali tarkent isudar, i ɣ-d-tettheggi dima tarfiqt-nneɣ Raziqa Lexdari, u ad nuɣal ad nkemmel ahil n wass-agi. Ǧaɛfar d Rafiq Ḥamla d sin n watmaten n tama n Tamda di lwilaya n Tizi Uzzu, xtaren lḥirfa n ucebbeḥ d usnulfu n tesfifin n tqendyar. Nekni nxeddem les galons berbères s ubrudi. Nettkriyi-d akka des galons, nxeddem toujours, ur netteffeɣ ara si lḥaǧa tmaziɣt arkulli. Toujours nettgardi la touche-nni la robe berbère, malgré nxeddem akka des fois les galons d ijdiden arkulli. Ntabaɛ toujours les couleurs kabyles, bien sûr. Couleurs kabyles ilaq ad ilint. D-asen akka des clients ad d-sawlen pour une nouvelle collection neɣ acu ad d-iteddun. Ad k-inin ma tzemrem ad n-dessinim un modèle, un galon ad t-nexdem. Nekni ad d-nas ar daki sur PC, yella logiciel ad nexdem. Aṭas n leṣnaf n tesfifin i d-ssufuɣen ɣef leḥsab n wayen yettuḥwaǧ ssuq d wid i tent-yessuturen i wakken ad tent-sxedmen. Dagi atan nprépara-d le modèle-agi, le cœur i s-qqaren. Tura dayen nfini le modèle-nni. Tura ad t-nawi sur flash disque bac ad t-nexdem sur machine. Voilà. Voilà, ad truḥeḍ. Stop dagi. Ad t-id-nerr sufella n tmacint. Voilà. Après, ad nebdu axeddim. Le galon-nni t-id-nsuffeɣ dagi, sufella n leqmac-agi, ad yuɣal prêt. Ad nlansi tamacint ad telḥu. Bien sûr, nekkni ad nili nhegga leqmac-nneɣ. Les modèles ur kulli nxeddem, nezmer ad nxedem ɣef lxica, neɣ ad nexdem ɣef, nesɛa les tissus nniḍen, ɣef lfuda. Nezmer win, n'importe tissu, tzemreḍ ad txedmeḍ fell-as la broderie, normal. Lxedma-agi nebda-tt acḥal-agi iseggasen. Bon, l'idée tamezwarut, ad s-nerr tajmilt i umɣar baba, d netta i yesɛan l'idée tamezwarut. Après nebda nekkini akked gma. Yella kud-neɣ daɣen Rabaḥ, ixeddem yid-neɣ. Voilà, atan signalé-aneɣ-d qu'il y a une erreur di la tête 9. Du coup, ad d-aseɣ ad vérifier la tête 9. Voilà, d lxiḍ i ixerṣen, peut-être yezmer ad yili d la bobine i yekfan, neɣ swadda d la canette i yekfan. Voilà, akka tettwalim d lxiḍ-agi i d-iqerṣen, donc ad xedmeɣ. Voilà, mi xedmeɣ lxiḍ-agi-nni, ad d-rreɣ tamacint ar deffir, puisque tmanka-yi-d din akat. Ad d-rreɣ la place anda imanka lxiḍ. Ad ɛawdeɣ ad tt-lansiɣ, ad texdem. Atan mi twalam, atan le galon neɣ la flèche yewjed-d. Sur machine atan yekfa. Après, nekkni acu ara nexdem tura? Ad t-nceggeɛ ar, nesɛa tidak ayen d-igezmen deg yexxamen. C'est une machine akka découpage tamecṭuḥt, tgezzem-it, yetteffeɣ-d genre des rouleaux akkagi. D-yeffeɣ des rouleaux akkagi. Après, ad t-rulin, bien sûr. Ad t-rulin arkulli mi yewweḍ akkagi d arouleau. Mbeɛd ad t-nerr dans des sachets-agi, akka. Ad t-nerr dans des sachets. Ad d-yeffeɣ, c'est un paquet akka. Ma, ça dépend, kul yiwen akkin ixeddem des paquets de 12, de 15, de 20. Ad t-nerr des sachets, mbeɛd ad t-nzenz i les ateliers, tḥuna, ainsi de suite. U daɣen nella nesɛa xilla les modèles, ma tettwalim daki. Atan, par exemple, le modèle-agi neqqar-as Z, le ZZ. Aṭas n les galons i nxeddem. Nesɛa deg-sen, par exemple, wagi, neqqar-as la flèche. Yesɛa cinq couleurs. Après, chaque région amek i s-qqaren, par exemple, la région n Meqleɛ ssawalen-as cceryaṭi, ad truḥ la région n Buzeggen, akk ssawalen-as tuccar. Nekkni dagi di Tizi Uzzu neqqar-as le modèle la flèche. Yesɛa cinq couleurs wagi. Nesɛa daɣen wagi, dagi nekkni neqqar-as Cléopâtra, neɣ tiṭ. Tiṭ kif kif, yesɛa cinq couleurs arkulli, amek tettwalim. Bon, nesɛa waki daɣen. Nexdem-it ɣef uxicaw, nexdem-as, nbeddel-as ciṭuḥ les couleurs, nexdem-as les couleurs de terre. Neɣ nezmer ad sent-nsemmi les couleurs ufexxar. Ha-tent-i. La flèche sur, daɣen. Nesɛa daɣen les modèles nniḍen. Par exemple, am wagi, wagi, isem-is le ZZ, i s-qqaren. Akka, yekfa yisem-is le ZZ. Xeddment daɣen di les robes, xeddment arkulli. Nesɛa daɣen les modèles-agi nniḍen. Nesɛa le cœur. Modèle cœur. Nesɛa daɣen ibrucen, neɣ nezmer ad s-nsemmi akka, nesɛa akka axelxal, abruc, plutôt abruc. Ttarran-t akka, ttekksen-t-id yiwen yiwen, ttarran-t sur la robe kabyle. Ad nuɣal dima, ad nkemmel di tedwilt-nneɣ n wass-agi, dɣa tura nruḥ ad nɛeddi ar wayen icudden yakk tiseqquma n tudrin, tidukliwin daɣen, ad ilin yid-neɣ inebgawen n lḥerma, ad yili yid-neɣ Mass Ɛebderreḥman Ɣilas Ḥakimi, netta i yellan akka d aseqqamu, ɣef useqqamu n taddart Tagragra. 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 At Dwala. Kina azul, mreḥba yes-k. Azul fell-awen. Aslama u mreḥba. Akken ad yili yid-neɣ daɣen Mass Ɛebderreḥman Remḍani, netta daɣen i yellan ɣef uqerru n tdukkla Muḥ Saɛid Ubelɛid di tamayin n Buɣni. Kina azul, mreḥba yes-k. Azul, tanemmirt tameqqrant ɣef leɛruḍ-agi-nwen. Ɛeslama-ik, ad yili daɣen yid-neɣ Mass Meqqran Neṣṣaḥ, netta i yellan ɣef uqerru n tdukla Mulud Ferɛun di At Dwala, netta daɣen i yellan daɣen i iheddren s yisem daɣen n tduklin s umata n lwilaya n Tizi Uzzu. Ad k-iniɣ azul, mreḥba yes-k. Azul fell-awen, tanemmirt ɣef tinnubga, mkul tikkelt ad ɣ-d-tessiwlem, nettas-d s lferḥ d ameqqran, u nessiweḍ azul d aḥmayan yakk i wid ad d-imuqulen, dagi di tmurt neɣ di lɣerba. Akka, tanemmirt-ik, dɣa ad bduɣ kan yis-k a Mass Meqqran Neṣṣaḥ, dɣa ma newwi-d kan awal ayen icudden yakk-it ɣef tdukliwin, ass-agi leqdic-nsent d win ara ibeddlen, mi tella tmuɣli akka i nefka i tdukla, i nettwali di tdukla daɣen, ass-agi ilaq ad d-yili ubeddel n tmuɣli, tamuɣli anida ass-agi tadukla ilaq ad tettekki deg unegmu d usnerni daɣen n tudrin neɣ n tmetti s umata. D awal lɛali, tanemmirt. Ass-agi newweḍ-d rrebḥ a tafat ar ṣṣeḥ. Nwaya aselway n tegduda, kanda iwala, bac i tamurt-nneɣ ad teddu ar zdat, ilaq ad ttekkin yakk tidukliwin, la société civile ad tili deg wannar, axaṭer tella deg wannar, nettat i yeẓran, axaṭer qqaren-ak, win i ikerzen akal, i yeẓran amek iga wakal. Ihi tura, wala d aniras di Hmendawt, kanda ifka-ya aṭas leḥwayeǧ i wakken ad nettekki, i wakken ad nebnu tamurt uzekka, tamurt ad d-yawin ayen ilhan yakk imezdaɣ n tmurt n Lezzayer s umata. Axaṭer nekkni neẓra am tdukliwin tidelsanin, am tdukliwin n waddal, am tdukliwin n twennaḍt, am tseqquma n tudrin, yakk la société civile, neẓra amek i ttɛicin iɣeblan i ttɛicin imezdaɣ-nneɣ. Imezdaɣ-nneɣ, xaṭer nella akked-sen, xaṭer xas tiliḍ d imḍebber n tɣiwant, neɣ d imḍebber n lwilaya, ur teẓriḍ ara d acu iḍerrun ukessar. Ihi, ma akka tura, aselway n tegduda ifka-yaɣ, akken i qqaren, un pouvoir, i wakken ad nettekki, mačči kan ad d-nini kan, imeɛna ad nettekki, ad nesqerdec, u ad d-nefk ttawil, i wakken ad nessefsusi dima ccedda i yimezdaɣ kanda yettɛic. Labeɛda ass-agi ilaq ad nuɣal ar tsertit, anida ara nruḥ akka ɣer temnaḍin n tilin, akken i sent-qqaren les zones d'ombre, xaṭer nutni d imdanen ara d-naf, ahat sɛan iɣeblan weḥd-sen yakan, ttnaɣen akked ddunit, ur wwiḍen ara wid ilaqen ad ten-awḍen. Ass-agi dduṛ n tdukla ad ten-taweḍ, ad taweḍ ɣur-sen, ad twali iɣeblan-nsen, ad twali d acu ten-ixuṣṣen, amek daɣen ttawilat, amek i yezmer ad yili uɛiwen-nsen, i wakken ad d-fken, ma nezmer ad nini, ayen yelhan, neɣ une valeur ajoutée i tmetti, ma nezmer ad nini akka. Akka, timetti, deg mi tura imi imḍebber, axaṭer ilaq ad d-nini, ay yellan ar deffir, txuṣṣ la confiance. Txuṣṣ thiqa gar-aneɣ akked imḍebbren. Tura walan imḍebbren n tmurt, amezwaru, aselway n tegduda, iwala ilaq ad d-imuqel wigad ixeddmen deg wannar, deg wannar ixeddmen s la société civile, d tidukliwin s umata. Deg mi tura, yuɣal iwala, yenna-yas, ilaq ad nesɛu nekkni azal meqqren, i wakken ad nettekki deg wayenni ma ṭṭfen imḍebbren, ad ṭṭfen des décisions, ad nettekki. Deg mi ad d-nini, ad neṭṭef amedya lwilaya n Tizi Uzzu, ad ttwassen tanemmirt tameqqraḥat, tanemmirt tameqqraḥat i umezwaru n lwilaya, Mass Dumi Ǧilali, akk tin i yeṭṭfen l'observatoire de la société civile, ad d-nini Madame Goumeziane, kanda ssawlen-d des rencontres, kanda wwin-d même wi yeṭṭfen l'observateur de la société civile, iruḥ-d, Monsieur Ben Brahim, iruḥ-d ar Tizi Uzzu, kanda ssawlen-d iseqquma n tudrin iqeddcen, wid yellan deg wannar, tidukliwin iqeddcen, kanda smeḥsen-aɣ-d, nenna-d, slan-aɣ-d, tura ɣer zdat, axaṭer ma yella kan tuɣal-d la confiance gar-aneɣ, axaṭer ma tafeḍ imḍebbren sɛan, ulac des calculs, nekkni nexdem i wakken-nni ad nesnerni tadamsa, u nesnerni tamurt-nneɣ, axaṭer tamurt-agi ilaq ad tt-nerfed, ǧǧan-aɣ-tt-id, axaṭer ur ara nettu tamurt-agi, teẓriḍ amek i d-truḥ? S idammen, axaṭer idammen n ccuhada, imeɣrasen n tegrawla, xaṭer fkan idammen-nsen i wakken-nni ad nɛic tudert-agi nettɛici, ad nettɛici. Neɣ ma xir. Neɣ ma, deg mi ilaq mkul tikkelt, on a des symboles, c'est des repères, d izamulen, imeɣrasen n tegrawla, fkan tudert-nsen i wakken-nni ad d-nessiweḍ ar da. Ihi, imezdaɣ xsarǧun, nekkni s la société civile, s wagraw-agi n tdukliwin, s umussu, ad nili akked imḍebbren n tɣiwanin, lwilaya, imḍebbren imeqqranen n tmurt, xaṭer nnin imḍebbren imeqqranen n tmurt, fkan-aɣ-d tura, fkan-aɣ-d, ma tiniḍ di ddustur, de la constitution, i tmendawt. I tmendawt. Tura ihi, afus deg ufus, tuɣal-d la confiance, ad nexdem i wakken ad nesnerni tadamsa-nneɣ, ad nekkes iɣeblan ɣef igad yettɛicin ukessar d imezdaɣ. Akka, tanemmirt-ik a Mass Neṣṣaḥ. Ad uɣaleɣ ɣer Mass Ɛebderreḥman Remḍani, bla ccek di tamayin n Buɣni, aṭas akka, ilaq ad yili uxlaq akka n uẓeṭṭa n tdukliwin, tadukla, ad tissin tadukla, yal yiwet deg uḥric-is. Ass-agi kunwi, yella-d fell-awen leqdic daɣen ara txedmem, ad teddum, wa tnadim daɣen, ad txedmem akked tdukliwin, am akken ad tessufɣem, akka, zemreɣ ad d-iniɣ taɣiwant n Buɣni, ma teffeɣ-d kunwi tessufɣem-d Buɣni, wayeḍ issufeɣ-d taddart-is, wayeḍ issufeɣ-d taɣiwant-is, d ayen ara d-yeglun, ahat aɣbel n wagi, ad s-t-ikkes wagi. Tanemmirt tameqqrant, ma akka d-tenniḍ deg wawal-im, lemmer amdan ass-agi ad yuɣal kan, ad tmuqleḍ ar zik, amek neḍmen akk iman-nsen lɣaci-nneɣ di tudrin, neɣ di leɛrac ukel, ad d-nuɣal ayen akka i bɣan ad xedmen ass-agi yella-d zik. Meɛna d lweqt kan i ɣ-yeǧǧan stehzan deg-s. Netta mi ara testehziḍ di lḥaǧa, obligé ak-iruḥ. Ma teǧǧiḍ laṣel-ik, teǧǧiḍ les repères-ik, ad truḥeḍ. D ayen i yeḍran nekni, meɛna ass-agi akka i d-yenna Dda Meqqran, Ferḥat, nefreḥ imi d-yuɣal wawal ar tdukliwin, ar tesqumay, axaṭer ma d-tiniḍ zik i d-yuɣal ar twacult daɣen. Ar twacult-agi, xaṭer zik mi ara d-tiniḍ taddart, ad d-tefkeḍ amedya akk, xaṭer le mouvement associatif ass-agi ma d-tiniḍ, même les associations akka d-neqqar, le mouvement associatif en général, yekka-d si tejmaɛt. Ad tmuqleḍ tajmaɛt, d yiwen n wudem i sɛan, d yiwen n ubrid i sɛan. Ma d-tiniḍ zik, ad d-tiniḍ adrum, ad d-yefk yiwen, taddart ad d-tefk yiwen, mbeɛd seg udrum ad d-teffeɣ taddart, taddart ad d-iffeɣ lɛerc, si lɛerc ad mqabalen ukkel, akken akk ddukkel. Mi ma tmuqleḍ zik, ahat di lewqat n Fransa, tigrawliwin i k-id-yekkren zik, lewqat-nni kul, d leɛrac i ssexdamen, lɛerc ad isiwel i taddart, taddart ad tessiwel i udrum, ayagi i yella kul leqdic yeddan, xas akken ur ɣrin ara, xas akken ur, mi fran timsal. Ur ǧǧin ara imdanen ad d-tiniḍ ad awḍen lmuḥal ad nettwali ass-agi, aṭas n leḥwayeǧ, lexṣaṣ-agi akk i yellan, imdanen ccɣel, fehmen lexṣaṣ-nni amek i iga. Lexṣaṣ-nni yellan, fehmen-t d amek i yella, u ẓran amek ara ddun yid-s. Ddan yid-s, ufan-as-d akk yal aɣbel i yellan, ufan-as-d tifrat. Voilà. Akka, a Mass Remḍani, ad uɣaleɣ a Mass Ḥakimi. Ḥakimi, ad nruḥ kan tagra-gra, ad nuɣal ar taddart Crif Ḥamani, fell-as yeɛfu yerḥem, dɣa nwala amek i d-yella, i d-yettili leqdic akka n tdukla, mi ara d-yili akka temsalt, ama d tamsalt n lferḥ neɣ d tin n lqerḥ, amek i tettheggi iman-is, amek i tettneḍḍim daɣen iman-is. Bon, tanemmirt, une autre fois. Donc, nekkni ɣur-neɣ s le comité de village, neɣ di taddart, neɣ s useqqamu n taddart. Nekkni ulac d acu d-newwi d ajdid, parce que kan nuɣal kan ar wayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, d winna kan neɛreḍ ad t-id-neḥyu. Di kullec, ama d ayen yeɛnan di leqdic-agi, ama d lferḥ, ama d lqerḥ, ama d lemɛawna gar-aneɣ, ama la solidarité, ama d dans des moments de crise. Par exemple, ddeɛwa-nni n tmes, neɣ le Covid, neɣ, voilà. Donc, nekkni nɛawed, d aḥya kan i d-neḥya. Et à l'occasion, am akken i d-yenna Dda Meqqran, on tient à remercier les autorités. S kra n win, parce que smeḥsen-aneɣ-d, à chaque fois, qqaren-aneɣ-d aql-aɣ dagi, smeḥsen-aneɣ-d. Nekkni nettɛaraḍ amek ara nessishel lumuṛ. Nekkni nettili l'intermédiaire gar imezdaɣ n taddart akked les autorités. U nekkni, à chaque fois nruḥ ɣer les autorités, qu'on s'adresse à les autorités, smeḥsen-aneɣ-d, parce que nekkni sen-ittawin, parce que llant leḥwayeǧ ur ten-ẓran ara nitni, c'est impossible ad ẓren kullec. Donc nekkni nessawaḍ le message, acu xuṣṣen imezdaɣ, nessawaḍ-asen-t, nitni qqaren-d aql-aɣ dagi. Lḥemdullah, u ncallah ar zdat, d tagi Lezzayer uzekka. Ncallah, u daɣen d acu bɣan ad xedmen daɣen, ahat at taddart, d acu bɣan ad xedmen, d acu sen-ilaqen i wakken ad ddun ar zdat, a Mass Ḥakimi. Ad uɣaleɣ ɣur-k a Mass Meqqran Neṣṣaḥ, ass-agi-nni, ma nehder-d ɣef umussu, neɣ la société civile ass-agi, d tin i yezdin yakk, ama d ilmeẓyen, ama d imeqqranen. Ameqqran ad d-ifk tamusni-is, ilemẓi ad yeḥfiḍ, ad yernu daɣen lkyasa-ines neɣ l'intelligence-ines i wakken ad ddun lumuṛ akken iwata. Teẓriḍ, azmi-s, nekk walaɣ-tt d taɣrast, d tala. Si wayen ihan, tala ak-d-tefka aman, taɣrast ak-d-tefka tament. Nekkni, Ass-a azekka, ass-a azekka nella deg wannar. Ilaq ad nili deg wannar. Nekkini walaɣ kan tikkelt-agi d annect-agi kan i ilaqen, imi imḍebbren n tmurt, imḍebbren imezwura, yiwen Mass aselway n tegduda, iwala, mizen, qelben, walan d acu, amek tamurt-nneɣ tesɛa d akal, tesɛa d lxir, tesɛa d irgazen, tilawin, amek ur nleḥḥu ara ɣer zdat. Walan ilaq ad nuɣal, ilaq ad nmuqel, ad nexdem amek i xeddmen, akken i d-nnan imeddukal-agi-inu, ameɣnas Ɛebd Ṛṛeḥman, tidukliwin n zik-nni, tijmuyaɛ n tudrin. Amek tijmuyaɛ n tudrin, di taddart, ad ḍrun leḥwayeǧ, ur ttawḍen même pas ɣer ccṛeɛ. Acimi? Axaṭer msefhamen, ferrun-t dinna. Wigi yettuferrun, llan lɛuqal, ad d-awin win i iḍelmen. Neɣ wagi ad s-kksen ciṭṭaḥ, wagi ad s-ziden ciṭṭaḥ. Degmi, tura akkagi, imḍebbren walan ilaq ad d-uɣalen ar le mouvement associatif-agi, ar tdukliwin, han ṣubbent, ṣubbent, nekkni aql-aɣ da, nekkni newjed, nekkni newjed, nella deg wannar, nxeddem aseggas merra, nqeddem, nqeddec. Neẓra d acu kwanda i tzad, kwanda i neqqes. Ihi tura, fkan-aɣ-d, qqaren-ak, fkan-aɣ-d, rnan-aɣ-d d ayen i ɣ-ixuṣṣen nekkni, fkan-aɣ-d le pouvoir judiciaire, fkan-aɣ-d les lois, les lois swayes nekkni, xaṭer zik-nni, حبر على ورق. Izmer ad yili, isem-is, di lmidad, di lkaɣeḍ. Mi tura, llan les textes, aselway n tegduda irra-ten-id di tmendawt, swayes ad nettekki. Nekkni ma nettekki, axaṭer nekkni iqeddacen n taddart, nekkni d iɛerḍiyen, nekkni nxeddem-it, axaṭer qqaren-ak, le bénévolat, ayɣer ur yesɛi ara ssuma? Ur yesɛi ara ssuma. Xaṭer ur yesɛi ara, ur yesɛi ara txellṣeḍ. Xaṭer ur yesɛi ara ssuma. Xaṭer ur yesɛi ara, yefka-d Rebbi, ṭṭuqten iɛerḍiyen, ṭṭuqten arraw n tfamilt. Ihi, tura nekkni, llan imezdaɣ. Ur tezmireḍ ad txellṣeḍ ɣef yemma-k. Nekkni, xaṭer nin, kan bénévolat yettwaxelleṣ, yettwaxelleṣ, yexṣer, yekdeb. Nekkni nella dagi, d iɛerḍiyen, i wakken ad nessiweḍ, aql-aɣ dagi, imezdaɣ-nneɣ, nella akk-nsen di lejwama, di lejmayin, deg iberdan, deg yexxamen, la di leqhawi, neẓra d acu xuṣṣen, d acu. Ad fkeɣ kan amedya. Ferqen ixxamen dinna di Tizi Wezzu. Di Tizi Wezzu ferqen ixxamen. Ẓran belli llan, axaṭer zik-nni kul tikkelt ferqen ixxamen, yettili-d iɣeblan. Nekkini ssawlen-iyi-d, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i imir n Tizi Wezzu, Monsieur Gana, akked chef daïra, ssawlen-iyi-d dinna di Krim Belqasem. Neɛreḍ, nmuqel, nesteqsa, newwi-d wigad ixuṣṣen. Izmer kwanda izad ciṭṭaḥ, neɣ kwanda ineqqes. Mi newwi wigad ilaqen, yuɣal ffɣen-d, nruḥ, nefka-yasen ismawen, ffɣen-d, lḥemdulillah a Rebbi, fkan-asen akk-lli, ulac wi cetkan. Xaṭer nexdem, nefka ismawen n wigad-nni ilaqen. Fkiɣ ara isem n gma, neɣ n dadda, neɣ inu. Nefka wigad ilaqen, xaṭer nekkni ssneɣ i lɣaci, nxeddem deg wannar. Ihi, deg mi tikkelt-agi ẓriɣ belli ad d-tawi lfayda tameqqrant i tmurt, xaṭer-nni ulac la différence. Mačči yella umdan, amezdaɣ, akk d ddewla. Ala, nella nekkni. Nekkni ad nruḥ, ad nawi acu i iɣeblan i sɛan imezdaɣ, nekkni nesɛa les comptes à rendre imezdaɣ, ad nruḥ ar tɣiwant, ad d-nessers, ad nesqerdec, nesɛa awal-nneɣ. Ad d-nini awal-nneɣ, axaṭer nin imḍebbren n tmurt fkan-aɣ lḥeqq i wakken, même ad d-krayen kwanda, ad nettekki même di la corruption. Xaṭer neẓra tamurt-nneɣ yečča-tt ubac-agi, ad nettekki i wakken-nni ad nessiweḍ tamurt-nneɣ, ad neddu akken i teddu tmura, u yernu ẓriɣ ad nessiweḍ, ẓriɣ ad nessiweḍ, axaṭer nin nesɛa, akken i k-yeqqar Dda Lmulud At Ceɛban, Mulud Fiɛrawen, on est un peuple digne qui est grand et restera toujours grand. Tamurt n Lezzayer ad terfed iman-is, u ad nessiweḍ ad nekk i tmura nniḍen, xaṭer nniɣ-d, u mazal ad d-iniɣ, xaṭer imezwura i ɣ-d-iǧǧan tamurt-agi, d at nnif, d at lḥerma, d at tirrugza. Ncallah, ad agi nessaram yakk i tama-s Meqqran n ṣṣeḥ, Mass Ɛebderreḥman Remḍani. Ad nuɣal dima ɣer tama-nni n Buɣni, ad nehḍer yakan, aql-aɣ di tallit anida yella-d lḥers akka ɣef waṭas n twaculin, bla ccek kunwi tessnem-ten u teɛnam-ten u tḥewsem akken ad sen-d-tafem tifrat, ma nniɣ-d belli sɛan uguren, ulac win neẓra belli ass-agi-nni belli aṭas n yemdanen i yenxeṣṣen di tallit-nni la Covid ar zdat, di tallit akka aṭas n iɣeblan i d-yellan deg umaḍal, ama d lgirrat i yellan deg umaḍal, ass-agi ula d nekkni amahat yebḍan-d ifeṭṭiwjen-nsen. Ass-agi d kunwi di tdukliwin ad tbeddem ar tama imeɣban, ar wid inxeṣṣen. Ṣṣeḥ, mi akka d-tenniḍ deg wawal-im, Nekkni toujours s le mouvement associatif nettaɛraḍ akken ahat ad d-naf tifrat s wayen akken qqaren, xas ulamma amdan iteddu akken, qqaren-ak win yettruẓun asalu, iteddu akken yufa, mačči akken yebɣa. D ṣṣeḥ, s ciṭ i nesɛa, ciṭ, le mouvement associatif, akken i m-d-yenna Dda Meqqran, ama tura i tban, ad tban tafat, ad d-tban wazal-is, ama tura i s-d-rran azal-is. Nekkni yal tikkelt nettaɛraḍ, am akken teqqareḍ, aql-i d acḥal n ssna akka di le mouvement associatif, d ṣṣeḥ, llan imeɣban, llan imuḍan, llan, nekkni yal tikkelt nettaɛraḍ ad ɣer lferṣa tagnit, tella yiwet n tikkelt am ukud nxeddem akka l'association Tagmat Ɛli Zeɛmum, tessaweḍ d yiwet n tdukli iqeddcen aṭas deg uḥric-agi, lemɛawna. Lemɛawna, ahat azal, am akken tesɛa tlata les ambulances. Tettili di yal tikkelt ar tama i d-nenna, les autorités, sbiṭar tettili ar tama-is, tettɛawan-itt, ama tettawi imuḍan, ama tettxaṣṣan ddwawi. Axaṭer neẓra s-aki imdanen ukk ur sen-nessefk ara sswaɛt i wakken ad d-aɣen ddwa, neɣ ad d-aɣen, ama d aɛric, nekkni s mouvement associatif, di lebda nettili ar tama n wigad-agi ixuṣṣen akka, lexṣaṣ-agi yellan, xuṣṣen. U mazal nettkemmil, yal tikkelt nettaɛraḍ i wakken ad nmobilizi ama d mouvement associatif, ama d lɣaci, i wakken ad teɛreḍ ad sen-temleḍ amek ad d-yawi lḥeqq-is, amek ad iẓer, axaṭer aṭas llan imdanen, kam, neɣ d imeɣban, ur sɛin ara les cartes Chifa, ur sɛin ara ansa d-aɣen ddwa, netta yesɛa maladie chronique, yessawaḍ ara ad iẓri s wass ad iẓri belli ddewla tefka-yas lḥeqq-is anda as-temleḍ amek ara d-yawi la carte Chifa-nni-ines, amek ad d-yawi ddwa-is baṭel. Nekkni akka i nxeddem-it dima. Akka, a Mass Remḍani, ad d-uɣaleɣ kan a Mass Ḥakimi. Mass Ḥakimi, neẓra belli akka taddart d arraw-is i tt-ixeddmen. Akka, d arraw-is ama d wid i yellan di taddart, ama d wid i yellan di berra n taddart, neɣ d wid i yellan di lɣerba daxen. Aṭas akka n tdukliwin i d-yettilin. Aya dɣa ass-agi-nni ma tessawḍem i wakken ad d-yili leqdic gar tdukliwin i yellan di taddart akked tdukliwin i yellan di tmura n lɣerba. Nekkni, bon, nehḍer toujours fell-aneɣ nekkni, leqdic-nneɣ nekkni déjà, asmi d-nuli ɣer tesqamu, le noyau-nneɣ déjà, elle a été créé pendant le Covid. Période n le Covid i d-créé le noyau, mbeɛd on a pensé, nni-as, pourquoi pas ad neɛreḍ ad d-nerr, autant que la solidarité, mačči d ayen ixuṣṣen nekkni s Leqbayel, neɣ s Izzayriyen merra, on est toujours solidaire, à chaque fois tili lḥaǧa, nettali akk afus deg ufus. Donc, nni-as, pourquoi pas ad n-créer le comité annuel officiel, un comité officiel, un comité jeune. Donc, quand on a fait ça, bac akken i nexdem ccɣel-agi, ur ncawer ara kan at taddart, ncawer même wigad izedɣen di lɣerba, parce que lḥaǧa teɛna-yaneɣ irkelli. Donc, nitni, ils ont adhéré, newwi-d lḥaǧa, nettali akk afus deg ufus. Donc, nni-as, pourquoi pas ad n-créer le comité annuel officiel, un comité officiel, un comité jeune. Donc, quand on a fait ça, bac akken i nexdem ccɣel-agi, ur ncawer ara kan at taddart, ncawer même wigad izedɣen di lɣerba, parce que lḥaǧa teɛna-yaneɣ irkelli. Donc, nitni, ils ont adhéré, newwi-d le projet-nneɣ, nitni, ils ont adhéré le projet-nneɣ, ama ṣḥab lɣerba, ama ṣḥab n dagi, ttɛawanen-aneɣ-d à chaque fois s tedrimt-nsen, qqaren à chaque fois ttaken-aneɣ-d afus n lemɛawna, nnan-ak kunwi xedmet kan, kunwi aql-iken dinna, sur le terrain, nekkni aql-aɣ dagi, ad ken-nɛawen. Donc, il y a une collaboration. Une collaboration entre trois pôles. Llan entre quatre pôles. Imezdaɣ n taddart, nekkni s le comité, wigad i yellan di lɣerba, et les autorités. Donc, grâce à ces quatre pôles-là, alḥemdulillah, aseggas-agi nteddu ar zdat, u nessaram, ncallah, ad nkemmel akka i Lezzayer uzekka. Ncallah. Tagi d timlilit, tagi d tagmat. Tagi d timlilit, tagi. Amedya, amedya kan. A Mass Neṣṣaḥ, uqbel ad nruḥ kan ar umedya, bɣiɣ ad nehḍer cwiṭ akka ɣef, axaṭer aṭas n tdukliwin i yellan, llant tdukliwin i ixeddmen, llant tdukliwin akka wwint kan isem. Ah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tewwḍem-d. D awal, llan kra wwin isem, ttarǧun kan, ttarǧun, mi yekfa décembre, c'est un bilan, un bilan kif kif, yiwen n bilan yesɛa, c'est le même, wigad ay yessnen kif kif, ismawen kif kif, ssnen, ttawin-d des subventions. Tura akkagi, ad tafeḍ, mačči ad d-iniɣ kan tadukla kan d-lliɣ nekkini, neɣ tadukla n Ɛebderreḥman, neɣ Ɣilas, han banen deg wannar, walan-t akk di wilaya n Tizi Wezzu. Nekkini ṭṭfeɣ kan amedya, kan d-ttekkaɣ nekkini, ttasen-d ɣur-i yimezdaɣ, tellement ttasen-d ǧayen, nniɣ-asen nekkini ur lliɣ ni l'UAPC, ni l'UAPW, mi msakit, wicqan d-ṭṭfen. Ssawalen-aɣ-d axaṭer nettɛawan-iten, imeɛna tura ddewla, atan tura, ur d-tettak ara les subventions-agi, neɣ ur tettɛawad ara l'agrément i yal sebɛa neɣ tmanya n lɛibad i yuɣen tannumi ur qeddcen ara di le terrain. Tura baci, donc tura baci, qqaren d ddewla, ad nili dagi, xedmen des projets porteurs. Ad txedmeḍ un projet ad d-issayin taddart-ik, neɣ ad d-issayin taɣiwant-ik, neɣ ad d-issayin lwilaya-inek, ad txedmeḍ un projet, kan ad ttekkin ugad issnen, ugad yeɣran, ugad ay qedcen, ugad ay xedmen, dinna ad k-d-fken tadrimt i ilaqen. Dinna, tura, aṭas ad twaliḍ, aṭas ad twaliḍ tura ar zdat, aṭas ay jebden iman-nsen, ur ten-teẓẓareḍ ara, xaṭer ur llan ara, neɣ ttilin kan mois de décembre. Deg mi tura, ddewla ad d-tefk aṭas n ttawilat i tdukliwin iqeddcen, wigad i d-yettawin lxedma i yimezdaɣ, wigad i yesnernayen tadamsa n tɣiwant neɣ n lwilaya. Dagi, imḍebbren, ahan heggan-d iqanunen ajdid, iqanunen ajdid n tdukliwin, dinna ahan ad ten-nettraǧu iqanunen-nni. Ama gur lɛid, i wakken-nni, s kra n win iqeddcen, lɛeslama-s, mreḥba yes. Ma d wigad-nni i d-yettasen kan, i wakken-nni tamurt n Lezzayer d tafunast, ad ẓẓgen kan ayefki, ayefki-nni tura ad t-tefk i win iqeddcen, i win ixeddmen. Lameɛna, labud daɣen tidukliwin ad ilint, labeɛda au moins taddart ad tesɛu tadukla. Teẓriḍ, ma yella kra, taddart, xas ur tesɛi ara tadukla, akkagi ur tesɛi ara l'agrément, imeɛna imezdaɣ n taddart ilaq ad msefhamen, ttemsefhamen, sɛan nniḍam daxel-nni, i wakken-nni snernin taddart-nsen, i xaṭer-nni, ma yella kra ur neddukkel ara di taddart, acu ad d-yas? Ad d-yas siwa ayen n dir. Ayen n dir, ilaq ad d-nini, ur qqar ad neffret iṭij s uɣerbay. Ilaq akken ad ikkes, axaṭer ikcem-d yikif, ikcem-d uɛeqquc, ugag arrac-nneɣ. I wakken-nni ad ttixren i ccɣel-agi, ilaq ad d-nini, ad nesɛu le courage, le courage de dire. Ad d-nini, ilaq ad d-nekker akkagi tidukliwin deg yidles, tidukliwin n waddal, ad ten-nawi ar le sport, ad ten-nawi s addal, ad ten-nawi ar leqraya, s nexdem bibliothèque leqraya, dɣa atan ɣilas ma d-ihḍer f la bibliothèque, nekkni nesɛa une bibliothèque, nekkni ǧǧan-aɣ-tt-id imezwura. Mi nini, xedmen-tt-id, bnan-tt. Wayeḍ, taddart tebna la bibliothèque. D ayen yelhan. Même ddewla nettɛawan-itt, axaṭer nekkni, tidukliwin tidelsanin, tidukliwin n taddart, nettɛawan ddewla, xaṭer nekkni dinna, di Tizi Wezzu, ad d-iniɣ di Tizi Wezzu, ur nettkel ara kan ɣef ddewla. Ddewla llan dagi, ɛawnen iman nekkni, neẓra belli ki d-tenniḍ, imezdaɣ-nneɣ i yellan di lɣerba, xaṭer xas llan di lɣerba, lǧessa-nsen kan di lɣerba. Wallahi lɛaḍim, ar nitni dagi llan, mkul tikkelt ad d-yili muɣellaba di tmurt-agi-nneɣ, tamnaḍt-agi n Tizi Wezzu, tamurt n Leqbayel, neɣ tamurt n Lezzayer, ttilin di ttiɛad, ttaken-aɣ-d les moyens financiers, u yun ssawalen-aɣ, xaṭer ẓran belli dagi d-kkren, dagi d tamurt-nsen, ad d-uɣalen ar da, xaṭer ur nesɛi ara tamurt nniḍen, nesɛa yiwet n tmurt, tamurt n Lezzayer, ilaq ad tt-nḥareb, ad neddukel fell-as, i wakken-nni ad teǧǧuǧǧeg, i wakken-nni azekka ad yili d asirem. Amedya kan i m-d-nniɣ, imi imesni ɛeddan, ça fait 2 ans de ça, ad nettṛeḥḥem ɣef wigad yemmuten, acḥal i yemmuten, xaṭer twayeḍ yella lkuruna-nni, nger iman-nneɣ di kuruna, nettu que timesni ad texdem lemḍerra, texdem. Mais aseggas-agi, imi amḍebber n tmurt n lwilaya n Tizi Wezzu, u mazal ad d-iniɣ, xaṭer d yiwen iqeddcen, win iqeddcen kan ad d-iniɣ, lwali n lwilaya n Tizi Wezzu, ixeddem-aɣ tinejmuya, nekk ttiliɣ di nejmuya, même yiwet tikkelt tilivizyu truḥ texdem-aɣ dinna une émission, nekker, isawel i tɣiwanin, isawel i tdukliwin, isawel i tquma n tudrin, nefres, nekker, neddukel-as afus deg ufus. Ihi, aseggas-agi terɣa tmes, y avait yiwet n tikkelt, 57 tmes i yellan di wilaya n Tizi Wezzu, kkret-d, imeɛna, y a pas de dégâts. Xaṭer afus deg ufus, i wakken azekka ur yettiri d aẓekka, ilaq ad neddukel, ad neddukel, ad neddukel. Am imezdaɣ, am umussu adelsan, am iḍebbren n tmurt, ilaq ara ad nili, nekkini d imḍebber, ala, d amḍebber n tmurt, d imḍebber-iw. Donc, ilaq ad neddukel afus deg ufus, ad nexdem akkenni, i wakken ad nerfed tamurt-nneɣ. Ncallah, cukkeɣ d wagi d awal-ik aneggaru, a Mass Meqqran Neṣṣaḥ. D wagi d awal-ik aneggaru. Awal aneggaru kan, axaṭer nniɣ-as i yiwet n teqcict daɣen tqeddec aṭas, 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 di Kanada, Nadia Cuban, akked Ɛmer Neṣṣaḥ, ssawḍeɣ-awen azul d aḥmayan, seg si tmurt-nneɣ. Ncallah ad d-tuɣalem ar tmurt-nwen bxir wa ɛla xir. Mreḥba yes-sen. Akka, tanemmirt-ik, tanemmirt daɣen, a s-iniɣ, Mass Ɛebderreḥman Remḍan i yeǧǧa awal n taggara, d ayen yekfin ɣer lweqt. Tanemmirt tameqqrant i kenwi ɣ-yettmuddun yal tikkelt tagnit i wakken ad nehder akk ɣef leqdic i ixeddem le mouvement associatif. Ad d-iniɣ afud igerrzen i le mouvement associatif en général, nessaram-asen ad ddukklen, axaṭer yewweḍ-d lawan anda tamurt teḥwaǧ-iten. Teḥwaǧ arraw-is akka. Ma Mass Ḥakimi, xas akken ur d-yehdir ara, ama taf tkarḍit la bibliothèque, nessaram ad d-yuɣal tikkelt nniḍen ad d-yehder fell-as. Akka. Ncallah, ncallah. Eǧǧ awal n taggara. Awal n taggara, bon, s-iniɣ tanemmirt, ad ssawḍeɣ azul d aḥmayan syagi i yimezdaɣ akk n taddart n Tegragra, ama d ugad llan di lɣerba, ama d ugad yellan dagi, parce que le projet-nneɣ, ma yella ad nettizmir ad nleḥḥu ar zdat, c'est grâce à eux. Et aussi le PAPC-nneɣ, Mass Ɛebrus Ddeḥman, qui je remercie, parce qu'à chaque fois, ad t-neqsed iqqar-aneɣ-d aql-aɣ dagi, et toutes les autorités locales de la wilaya n Tizi Uzzu, s-iniɣ tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen, tanemmirt daɣen kunwi d-yellan yid-neɣ, leḥbab imeddukal, mazal dima nkemmel di tedwilt-nneɣ, tadwilt-nneɣ n Merḥba, nruḥ ad nwali yiwet n tezlit akka i d-iheddren akka ɣef tegrawla n tmurt-nneɣ, nruḥ ad tt-id-nwali u ad nuɣal nkemmel ahil n wass-agi. Lezzayer a tamurt-iw, a tawiset gar leǧnas, tin imuzzin yibernyas. Teṭṭfeḍ tasga deg wul-iw, tzedɣeḍ-tt mebla tilas. Ttxil-m ur qeṭṭeɛ layas. Ṭṭseɣ fell-am arraw-iw, ttewṣaya imawlan-iw. Lezzayer ḥader-d fell-as. Ṣṣaya n lejdud-iw, mazal-itt deg wallaɣ-iw. Ɛmiruc d Si Lḥewwas, Ɛmiruc d Si Lḥewwas. Fell-am ad necnu, a tamurt-nneɣ ɛzizen, zruy-ak mnaru, d tajmilt i neɣ-asen. S zzux fell-am ad necnu, a tamurt-nneɣ ɛzizen, zruy-ak mnaru, d tajmilt i neɣ-asen. D tajmilt i neɣ-asen. Nefka lɛahd iḍelli, Nuvember 54, irgazen d tilawin, Ben Bulɛid, Ben Mhidi, lmut-nsen ad tweṣṣi, fell-asen cehden lesnin. Ḥasiba Ben Buɛli, Ccix Farid Ɛli, Ǧamila Lmutnasi. Leɛlam-nneɣ ad yali, deg igenwan ad iɛelli, Azzayr ḥur yedwi, Azzayr ḥur yedwi. Fell-am ad necnu, a tamurt-nneɣ ɛzizen, zruy-ak mnaru, d tajmilt i neɣ-asen. S zzux fell-am ad necnu, a tamurt-nneɣ ɛzizen, zruy-ak mnaru, d tajmilt i neɣ-asen. D tajmilt i neɣ-asen. Ad tefreḥ s warraw-im, ula d llufan ad yeddu, iḥuss yes-m la yettru, yettnadi f umezruy-im, fell-am ad isebbel ṛṛuḥ, ur kem-ittaǧǧa ad iruḥ. Yettnadi f lǧerra-im, qqaren amezruy-im, a Ben Remḍan s lfuruḥ. Seqsem tizegwa f later-im, ttecra ɣef yidim-im, temɣer-s mi yessufeɣ ṛṛuḥ, temɣer-s mi yessufeɣ ṛṛuḥ. Fell-am ad necnu, a tamurt-nneɣ ɛzizen, zruy-ak mnaru, d tajmilt i neɣ-asen. jeddi, weṣṣan-iyi ɣef laṣel-iw, leɛlam-is ur iɣelli. Acḥal, acḥal yecbeḥ ɣef yimi-w, azegzaw, amellal, azeggaɣ d itri, azeggaɣ d itri. Akka nwala-d tizlit tajmilt i yimeɣrasen s umata, fell-asen yeɛfu yerḥem. Dɣa ula nekkni dɣa tameddit n wass-agi ad nerr tajmilt, daɣen ad rren tajmilt akka warraw-is, imawlan-is, at taddart-is, wid i t-yessnen, yiwen n ccahid, fell-as yeɛfu yerḥem, wagi d Qessad Lɛerbi. Dɣa ad ḥeḍren yid-neɣ inebgawen n lḥerma, wid ad hedren fell-as yakit, dɣa ad yili yid-neɣ Mass Isɛun Ɛebdelmajid, ad s-iniɣ azul, mreḥba yes-k. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa mi ɣ-tɛerḍem. Slama-yik u mreḥba yes-k. Ad yili daɣen yid-neɣ Mass Ceɛlal Mustafa, azul, mreḥba yes-k. Mreḥba yes-k. Slama-yik, ad yili yid-neɣ, aslama. Ad yili yid-neɣ Mass Heddar Saɛed, aslama-yik. Aslama-yik, ad yili daɣen yid-neɣ Qessad Aɛrab, mmi-s n mmi-s, akina azul, mreḥba yes-k. Ɛuz Rebbi. Aslama-yik, Allah yesselmek. بارك الله فيكم على كل حال العرضية. Allah yesselmek. Ɛuz Rebbi, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dɣa ma nehḍer-d yakan ɣef jeddi-k d yiwen ugrawliw i iḥeḍren akka ɣer snat n tegrawliwin. Naɛam. Tagrawla meqqren yakit di ddunit, tagi tagrawla, la Deuxième Guerre mondiale. Wid yettekki daɣen di tegrawla n tmurt n Lezzayer. Lezzayer, naɛam. Xas akken netta d mmi-s n Sṭif, d mmi-s n At Rutilan, d mmi-s n At Ḥafeḍ. Akka. Ɛuz Rebbi. Wa ɛla kulli ḥal, d jeddi-tneɣ, ad s-yeɛfu Rebbi, u sɛid fell-as. Ncallah. Nekni ɛla kulli ḥal, nleḥq-d ɛla kulli ḥal ɣef jidda. Nsawal-as akk yemma, xaṭer nettat i ɣ-d-iṛebban. D ayen i yeɛni, i ɣ-tessɛawad ayen yeḍran akk, yeɛni, yid-s. Nekk cfiɣ akka ayen i tettɛawad-iyi-d, lliɣ i leɛmer-iw gar 5 cchur armi d 6 cchur. Alors, tenna-k mi ara d-kecmen lɛesker, Fransa, mi ara d-kecmen ɣer uxxam-nneɣ, tenna-k, alors, nxeddem-ik deg irebbawen-nneɣ, parce que lliɣ mecṭuḥeɣ. Alors, zeɛma, akka, meḥsub lɛesker-ayni, mi ara iwali nekkini d amecṭiṭuḥ, meḥsub ur s-xeddmen ara ḍḍer, yeɛni. Xaṭer yemma-yini, ad s-yeɛfu Rebbi u sɛid fell-as, tuɣmas-is akk rabent, iqqim-as-d yiwen wugel, cfiɣ-d fell-as, nekkini leḥqeɣ-d fell-as. Aba amek? Aba tenna-k, voilà, d aɛsekri n Fransa, yewwet-itt s la crosse. Yewwet-itt s la crosse ar yimi-s, tɛac akkenni almi d asmi temmut. Asmi temmut, ɛla kulli ḥal, balak 89 sna, 90 sna deg leɛmer-is. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Ass-agi d asmekti dɣa n ccahid Qessad Lɛerbi, aṭas i s-iḥḍren akka, daɣen i s-d-yecfan akka, u gar-asen Mass Isɛun Ɛebdelmajid, akken i d-nenna kan, netta d win i ilulen akka deg useggas n 1916, tluḥeq-t-id, netta i ixedmen daɣen di tegrawla tagraɣlant tis snat, la Deuxième Guerre mondiale. Bla ccek, ayen i d-tecfiḍ fell-as, ama d agla di tegrawla tamenzut, neɣ di tegrawla n Lezzayer daɣen. Ɛla kulli ḥal, nekkini luleɣ en 45, lweqt-nni asmi yemmut ɛemmi Lɛerbi, leɛmer-iw 11 n sna. U ḥeṭreɣ asmi t-nɣan. D argaz ɛemti. Nebɣa d argaz ɛemti. Ɛemti. Ad nefk cwiya ttarix n ɛemmi Lɛerbi. Ɛemmi Lɛerbi ilul en 1916. Ɣran-as-d ɣer lɛesker en 36 almi d 38. Asmi tekker tegrawla n la Deuxième Guerre mondiale, ɛawden sawlen-as-d. Sawlen-as-d. Donc, ixdem la guerre 39-45. Iẓra d acu i d lgerra. Iẓra d acu i d lḥif. Akken yeẓra yakan belli d Izzayriyen i s-ddan d imezwura. Umbeɛd, tekcem-as lɣira-nni n tmurt-is, wul-is. Asmi d-yeqqel ɣer tmurt, ɣer Tḥafeḍt, tagrawla tekker. Nekkni lɛesker ikcem-d le 14 juin 56. Cfiɣ am ass-a, usan-d rebɛa les régiments. Qqimen deg Tḥafeḍt, bɣan, bon, ḥewsen-d akka leǧwayeh-nni, une prospection. Umbeɛd, yiwen n régiment yeqqim deg Tḥafeḍt. Yekumandi-t capitaine Audry. Win iruḥ ɣer Lǧemɛiyet Wurtiran. Win iruḥ ɣer Tiṭest. Win iruḥ i Lmayen. Akka i d-cfiɣ. Umbeɛd, ccahid amezwaru, yeɛni lazem ad nsiwel fell-as, xaṭer yella c'est un militant PPA. Ccahid amezwaru d Ḥamida Ali. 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 Asmi d-usan, wwin ɛemmi. Sbabben-as la radio-nni, wwin, Ad d-nini ccahid amezwaru di tegrawla n Lezzayer, 54, 62. Ih, win i Tḥafeḍt. Ḥamida Ali. Xaṭer yeḥḍer di tegrawla tagraɣlant, Uzid, c'est un militant PPA tani. Xaṭer aṭas i yeɣlin daɣen di tallit n 45, di tedyanin n Xerraṭa. Imala d wayed ccahid amezwaru, asmi i t-wwin, 3 ayyam mbeɛd nɣan-t. Ama ɛemmi Lɛerbi, bac ad nsiwel, yeɛni, amek i yewweḍ almi yemmut. Ɛemmi Lɛerbi, yusa-d lieutenant Goudron. Goudron-ayi, c'est un légionnaire, yexdem l'Indochine. C'est un assassin. D aweḥci. Ijmeɛ-d i taddart. L'Indochine, c'est qqaren kulli lgirra n Vietnam. Vietnam. Imala ijmeɛ-d taddart, yenna-yas: "Ad tefkem, xaṭer nekkni nusa-d ad nḥami fell-awen. Nusa-d ad ndafeɛ fell-awen fi les fellaga-ayi, d lḥala." Kkren-d, ɛla kulli ḥal, uma d lǧic iwufeq. Iwufeq s lkumiti bac ad ɛussen deg taddart zeɛma. Bṣeḥ leḥsab iṛumyen iruḥ-asen bac ad dafɛen fin isem-is. Dafɛen fi lmujahidin. Taddart i Tḥafeḍt, lweqt-nni i d-ɛellen les zones interdites. Taddart Ɛebba Crif merra wwin-tent-id ɣer Tḥafeḍt. Taddart Itḥalla. Ccerfa. Awrir Uɛulmi. Awrir Uɛulmi. Yuɣal i Tḥafeḍt ay d tamdint deg lɣaci. Xedmen akkenni, mi xedmen, ɛcan lmujahidin, keččmen taddart, ttawin ravitaillement, ttawin kullec. Lasef, tella lbiɛa. Yeɛni, teẓriḍ, daymen deg la guerre akka, yettili yiwen niɣ sin ad milen akken akka. Asmi d-usan, wallahi, ar ḥeḍreɣ dinna. Mi i d-ceyyɛen ɣur-s. Yusa-d yiwen, yenna-yas: "Ɛemmi Lɛerbi, qqar-ak lieutenant, rwaḥ." Nekki lliɣ en face uxxam ɛemti, axxam-is. Tella tḥanut en face. Ẓriɣ ad acu-yi-yewwin ass-nni ɣer dinna. Yessawel-d baba n tḥanut, qqaren-as Dda Waɛli Twaɛṭuṭ. Yenna-yas: "A Lɛerbi, ma tuɣeḍ ṛṛay, ruḥ ad trewleḍ." Yenna-yas: "Wellah ma rewleɣ-t. Ayen yebɣan bɣiɣ-t. Nekk sɛeddaɣ, ẓriɣ d acu i d lɛesker, ẓriɣ d acu i d lgerra, sɛeddaɣ Lalman, sɛeddaɣ win isem-is, donc ur rewwleɣ ara." D ayen i d-yewwin yettwanɣa, fell-as yeɛfu yerḥem, deg yiwen akka mi d-qqaren, jemmaɛen-d tudrin, jemmaɛen-d yimdanen yakkit, u d ayen akka nɣan-t zdat, Justement, tedduḍ gar yimdanen. Asmi tewwi 8 yyam, netta deg la torture. Mbeɛd 8 yyam, yusa-d uberraḥ, tessneḍ d acu i d aberraḥ? Ay taddart, argaz, tameṭṭut, ɣer luṭa lemɛaṣer. Ken d yiwen ubraḥ meqqer, yella lǧameɛ zdat-s. Balak yiwen ad iqqim deg uxxam. Nejmaɛen ukellit. Argaz, tameṭṭut. Igi tella ɛemti akked mmi-s. Mmi-s lweqt-nni 17, 18 n sna deg leɛmer-is. 19. Neɣ 19. À peu près, akka, parce que lweqt en 38, ouais. 37. 37, lmuhim. Necfa ara cwiya f les dates-aya, maɛlic. Lɣaci iruḥ. Nekkni s lwacul, des curieux. Nruḥ. Cwiya akka, yelḥeq-d la jeep. Ɛemmi Lɛerbi sserkben-t-id ɣer deffir. Sin lɛesker, yiwen deg tyeffust, yiwen deg tzelmaḍt. Lieutenant Baudron, yusa-d ibedd sufella la jeep. Iṭer-d, umbeɛd lɛesker tebɛen-d. Mi tebɛen, sirklin-d merra i lɣaci-nni. U d ayen i tḥeḍreḍ dinna a Mass Isɛun, u icbi-d Rebbi d ayen i mu iḥḍer daɣen Mass Ceɛlan Mustafa. Bon, kini, la scène ur tt-ḥḍireɣ ara. Acuɣer? Ad kemmleɣ kan awal-is, mi xedmen sirkilin lɛesker, mbeɛd isawel-d, sawlen, je sais pas, mni d-isawlen i le chef-nsen, yenna-yas, les enfants, ad ffɣen. Ad ffɣen. Faut pas, donc, rewlen-d, nerwel. Nekkini lliɣ dinna, lliɣ, umbeɛd rewleɣ, sɛiɣ yiwen uxxam ɛemmi, juste à côté. Mi rewleɣ ɣer dinna, umbeɛd yemma tella dinna. Tugi, tguma yetserriḥ bac ad d-uɣaleɣ. Donc, la scène ur tt-ḥḍireɣ ara. Mais sliɣ i lbarud imi yeffeɣ. Yeffeɣ. Ad kemmleɣ ameslay berk. Ad tkemmleḍ, ruḥ kan a Mass Isɛun. Imala mi d-yewweḍ, iɛeyyeḍ-d, yenna-yas, je veux pas voir d'enfant ici. Nekker nekkni s lwacul, nerwel. Nerwel-d. Mi yebda ixeṭṭeb-d, ixeṭṭeb-d, d acu i d-yeqqar? Lweqt-nni ɣriɣ cwiya tafransist. Lliɣ sɛiɣ cours élémentaire première année. Donc, fehmeɣ ciṭuḥ. Yenna-yas, on a fait confiance en vous. Vous nous avez trahis. Umbeɛd yenna-yas, imala, à partir d'aujourd'hui, vous êtes consignés. Vos olives, vous les laissez aux oiseaux. Personne ne peut sortir. Yiwen ur iteffeɣ. Même xtala waman, ɛelneɣ-d lweqt s wacu ara nruḥ ad nagem aman deg tala. Akka aṭas, acengu, amari ḥasim-as yettwaḥṛes, ula netta iḥṛes, iḥṛes akka ɣef Umbeɛd asmi t-id-wwin, sṭren-t-id, ɛelmen-t-id ɣer lḥiṭ n lǧameɛ. D acu i mi sliɣ nekki? Parce que nɛam nerwel, mbeɛd nuɣal. Nuɣal, yenna-yas, la France a fait confiance en toi. Ɛla sakka, tezmer ad yehder. Yenna-yas, tu as trahi la France. Yenna-yas, oui. Mi yekfuk, nɛam, lxeṭba-nni, umbeɛd tuɣal tayi. Iɣra-d un peloton, un peloton de huit soldats. Isas-ihen-d akka. Garde à vous, garde à vous, l'arme, kada, on joue, on joue, feu. Akka, d ayen i tiri fell-as, umbeɛd lieutenant Goudron, yeddem-d apistoli, iruḥ almi d ɣur-s, irna-yas une balle. Yugad yemmut ara. Coup de grâce, i s-qqaren. Acḥal i yemḍel? Yiwen ur izmir ad iqerreb deg rrehba n lɛesker, yiwen ur izmir ad iqerreb ad t-irfed. Lemmi iqerreb d lemɣer, sumki truḥ tejmaɛt ɣer lieutenant. Nnan-as ma yella, Allah ad t-nenṭel. Enfin, iǧaweb-ihen-d s yiwen lǧawab, yeɛni, ur yelha ara. Meṭlen-tt mbeɛd lemɣer s leḥwayeǧ-is. Fell-as yeɛfu ya Rebbi. Ɣur-s taqendurt tamellalt, taqendurt tamellalt, abidi. Yeɛni, ma Tanemmirt-ik a Mass Isɛun. Neẓra akka ma d-yili akka d asmekti, ad tesmektayeḍ d iḥulfan meqqren akka, d wid n temẓi, d wid ur nlaq ara ad d-ilin daɣen di txelqit s umata. Ad uɣaleɣ kan a Mass Heddar Saɛid, ula d keččini akka tessneḍ, d ameɣras i tessneḍ. D ɛemmi-s. D ɛemmi-s, d acu d ɛemmi, d baba, yettma d ameddakel n baba intime. D lǧiran, lḥiṭ lḥiṭ. Yemma tella txeddem dis, parce que baba yemmut qbel, 53 i yemmut. Yemma txeddem dis tani, kullec, leḥwayeǧ tɛellem merra lesrar. Même lmut tɛellem, tenna belli ad t-nɣen. Parce que biɛen-tt. Biɛen-tt deg taddart dinna. Netta d afellaḥ, ur yesɛi ara lhedra bezzaf. Yesɛa bezzaf taddart netta i tt-iṭṭfen merra. En même temps, nekkni axxam jeddi tani, yeɛni, dinna deg taddart, nebɛed cwiya. D lmerkez n lmujahidin, wa d axxam-nsen d xwali tanya. Dinna Ɛmiruc, dinna tnejmaɛ kullec, lmujahidin merra dinna. Même usan-d Krim Belqasem merra, zzuɛama merra, tura dinna. Yemma-s d yemma, d xwali-tneɣ, sseččayen dinna. Mbeɛd mi ɣ-d-zerben dinna, wwin-tt lkazirna, xedmen-tt lkazirna, wwin-aɣ taddart, nekkni taddart n axxam ɛemmi, kif kif d yiwen lḥiṭ, nekkni dis. Ɛemmi Lɛerbi, cciɣ nekki mi teddun ad t-nɣen, yemma tenna-yi-d qbel, tenna-d atan ɛemmi, biɛen-tt, ɛemmi-k atan biɛen-tt, ma nekk ugadeɣ ad yi-nɣen. Parce que nettat texdem dis. Umbeɛd mi nekkni neqqar taɛrict xilla-ya, nettmuqul taɛrict, Twala mi tnejmaɛ taddart, lmechad akken i s-qqaren s taɛrabt, immug am le plume le bâton. Akken i teṭra, wwin-tt-id deg la jeep, ccaf fell-as, yemma tesseḥbi-t, ur teẓriḍ ara winna. Hada wa i d l'action i ẓriɣ kan. Akka, tagi d ccfawat yakk i qessiḥen. Ad uɣaleɣ kan a Mass Qessad Aɛrab, keččini ass-agi-nni d jeddi-k, bla ccek, s zzux ad d-temmektiḍ jeddi-k, d ayen yexdem daɣen di tmurt-is. Nɛuzz Rebbi. Ki daymen kan ayen i tettḥekku kan yemma i fi cfuɣ. Yeɛni, jiddat-nneɣ, nettat i ɣ-d-irebban, nsawal-as yemma. Tenna-k asmi t-nɣan, tenna-k azekkuya ṣṣbeḥ. Tenna-k yusa-d Ɛmiruc almi d taddart. Yeɛni, ur d-ikcim ara zdaxel taddart. Nnan-as, tameṭṭut n ccahid ay yemmuten akka, ay tt-id-awin. Tenna-k wwin-iyi, tenna-k yenna-yi teẓriḍ. Iga Rebbi yemmut Lɛerbi Uɛucuc, mazal xilla Lɛerbi. Maɛlic, yiwet kan nnuqṭa, yiwet kan akka. Asmi lieutenant Godron-nni, yeɛni, ǧǧan-tt-id akka d amedya. Yenna-yas, kan ad k-nserreḥ, yeɛni, ur tettmettateḍ ara. Ad k-nserreḥ, ad k-nefk la liberté. D acu ara txedmeḍ? Yenna-yas, mazal ad dafɛeɣ ɣef tmurt-iw. Yenna-yas, ayɣer? Yenna-yas, kenwi tdafɛem ɣef tmurt-nwen, ula d nekk ad dafɛeɣ ɣef tmurt-iw. Akka, d awal, Nɛuzz Rebbi. D awal s wazal-is i d-yeǧǧa Mass Qessad, i d-yeǧǧa jeddi-k, ad wen-d-iniɣ tanemmirt meqqren, axaṭer akka llan-d wid i d-yeddan daɣen yid-wen, ad tkecmem daɣen, nkemmel yid-sen daɣen, ula d nitni, ad wen-d-iniɣ tanemmirt. Leḥbab imdukal, nruḥ ar Timimun, akka yiwet n tewriqt i ɣ-d-thegga terfiqt-nneɣ Nabila Metref Raḥmuni, ad tt-id-nwali, u ad nuɣal ad nkemmel. D asaru si ṣṣenf n ddrama ad yuraren ɣef umezruy d tmetti s tutlayt n tmaziɣt, aɣ-d-iḥekkun ɣef unaḍeḥ n ugdud azzayri mgal aɛdaw aṛumi, d tedyanin yeḍran di 17 uktuber 1961 ɣef Izzayriyen yettidiren di tmurt n Fransa. Asaru amaynut deg wayeg ara d-neḥku taqsiṭ n twacult n Waɛli akked Mina d baba-s Si Lḥusin d warraw-nsen. Isem-is Timlest, timlest d ayen yettwafren. هو إنسان اللي يحاول باش يكون شخصية إيجابية. في مضمون ما نحكيوش على القصة، نخليو الجمهور يتشوق لهاد القصة. Mina, c'est une écrivaine, d tamarut. Ad taru amezruy n twacult-is nettat, c'est-à-dire l'histoire de sa propre famille, i wakken ad d-tessekfel timlest. Yeɛni neqqar sser yettwafren. D'où vient, c'est-à-dire sina i d-yekka azwel, neɣ ayen neqqar le titre de ce feuilleton. Asaru-agi d win ad d-yernun i yidles d lfen n ddrama. Ad d-issufeɣ tilivizyu aɣelnaw, isers-d merra ttawilat ilaqen i lxedma ifazen. Awen wexdam awen lmuselsel deg nnecra yellan d ajdid بالنسبة i yawen lwilayt Bgayet, yellan yettwaxdem di ṣṣawn ṣṣurat yellan mani bid imkras, bid lbeɛḍ mumethilin d ijdiden li awel merra ad carken. ثم أني لن يسبها أو العمل عند طبيعة الممثلين نغ الأدوار اللي نسول في نخبة الأستاذ، الفيلسوف، ديك الكاتبة، ديس نوع من تغيير الصورة النمطية للمسلسلات التلفزيون الجزائري في شهر رمضان. أول مسلسل الذي نحضر انطلاقته الأولى اليوم في مدينة بجاية المضيافة. الزوج لديه أب، هو في الحقيقة أب ثوري عانى من ولاية الاستعمار، وكان أيضا أحد المشاركين في مظاهرات 17 أكتوبر 61 بفرنسا، وفضل أن يعود إلى الجزائر ويحكي ويروي الآلام، ويروي أيضا حبه وتمسكه بوطنه لأحفاده. التلفزيون الجزائري اليوم حاضر في مدينة بجاية بطاقمه الفني والإطارات التلفزيون الجزائري لغرض أن نعطيو نقطة انطلاق إشارة المسلسل تيمليست اللي راح يكون باللغة الأمازيغية. Imferrǧen ad d-skeflen ayen ad d-iḥku usaru-agi ara d-iɛeddin ɣef teɣzi n waggur n Remḍan i la d-iteddun. Tid nwala ɣ d-thegga terfiqt-nneɣ Nabila Metref Raḥmuni di tamayin n Timimun. Ad nkemmel ahil n wass-agi akked d awal ad d-yezzin dima ɣef umeɣras Qeṣṣad Lɛerbi, ad ilin yid-neɣ inebgawen n lḥerma, wid daɣen i d-iheggan daɣen leqdic meqqren, tajmilt i s-rran daɣen. Ad yili yid-neɣ Mass Qeṣṣad Lɛerbi, kečč i yeddmen isem-is, Mass Qeṣṣad, aslama-ik. Naɛam, Allah yesselmek, iɛuzz Rebbi. Aslama-k, mreḥba yes-k yid-neɣ. Ad yili yid-neɣ daɣen Mass Qeṣṣad Ɛebdelḥamid, ad s-iniɣ azul, mreḥba yes-k. Allah yesselmek, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad yili yid-neɣ, ad s-iniɣ tarfiqt-nneɣ daɣen n tɣamsa akka, Mass Ǧamila Zemmam. Ǧamila, ad s-iniɣ azul, mreḥba yes-m yid-neɣ. Ɛeslama-m, mreḥba yes-m ula d kemmini. Ɛeslama-yim. Akken ad yili yid-neɣ daɣen Mass Yasin Burbiɛ, ad s-iniɣ azul, mreḥba yes-k. Azul fell-awen, tanemmirt imi ɣ-d-tsawlem ɣef tedwilt-a. Tanemmirt-ik, dɣa tajmilt akka i terram i yiwen umeɣras meqqren di tamayin n Sṭif, At Wertilan. At Wertilan, wagi d Mass Qeṣṣad Lɛerbi. Ahil akka tettekkim yakit deg uheggi-ines, akka a Mass Burbiɛ? Akka, ṣafi, d taddart 71 cuhada. Donc, Lɛerbi yesɛa taqsiṭ yellan txulef cwiya tiqsiṭin n cuhada nniṭi, mačči ad nessemẓi cuhada nniṭi, cuhada merra. Meɛna Lɛerbi-ayi ḥekmen fell-as condamné à mort deg taddart, sans justice, ur iɛedda ara en justice. Jemɛen-d akk i taddart, d wid i d-wwin merra deg tudrin-nni ɣer taddart. Nɣan-tt dinna zdat warraw-is, zdat i taddart, leɛmum, lǧiran-is. Donc, nenna-d ad s-nerr tajmilt. Deg tejmilt i nexdem le 4 et le 5 juillet, nhegga-d leqdic, nerra-yas la stèle dinna anda i t-nɣan akkenni, même aɣaref-nni, yella deg la photo, mazal-it dinna. Nerra-yas s taɛrabt, s trumit, s tmaziɣt. Le 4, tella une conférence dinna i yexdem Sofiane, le prof Sofiane Xbizi, yessawel akk f ayen yeɛnan amezruy n tmurt, d umezruy n la région-nni, At Wertilan, tamnaḍt n Ulegrac, taddart-nni Lḥafeḍ. Le 5, yusa-d Buyezri, ixdem-aɣ-d ayen yeɛnan f ddin, d lǧihad, ayen yeɛnan ccuhada d lmujahidin. Sina nerra tajmilt i yimǧahden akked ccuhada. Akka, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, bla ma nettu ddur daɣen n tɣamsa, a Massa Ǧamila, d asekfel, d asmekti daɣen, i wakken daɣen ur ntettu ara labeɛda ccuhada i yecban wigi, ccuhada yakk n tmurt n Lezzayer i yeɣlin deg wannar n lḥerma. Tanemmirt weltma, tanemmirt i yinebgawen-agi d-iruḥen akka, tanemmirt mi ɣ-tqeblem leɛraḍa ar dagi ar ɣur-wen. Ulamma akken nekki d irfiqen, kima nekki yid-m d tirfiqin kemmi dagi, di la chaîne de taqbaylit. Iba, uma d kemmi ɛeslama-inem. Ad d-iniɣ tanemmirt i wigad i icebḥen akk tameɣra-agi, u ncahid-agi i d-nniɣ, Qeṣṣad Lɛerbi. Déjà atan wihin semman-as f isem-is. F isem-is. F isem-is Lɛerbi Qeṣṣad, wagi daɣen jeddi-s n Yasin. Tanemmirt i Yasin, tanemmirt nekkini, ttekkiɣ-d kan s wayen yeɛnan dagi, ayen yeɛnan itkelfen, yeɛni ɣur-neɣ nekkni dagi, la radio, soit la télévision. U même temps ferḥeɣ nekkini, mi wwḍeɣ ɣer din ar taddart-iw, taddart-iw ma d nekk At Wertilan, tḥafeḍ taddart-iw n baba. Zemreɣ ad d-iniɣ d taddart i d-ifkan mačči kan imjuhad, tefka-d lecyux imeqqranen, nezmer ad nzux yes-sen, yeɛni. At Wertilan ttwassnen, ttwassnen s ddin, nekkni nettwassen aṭas s ddin, lɛulama, yeɛni, yeɛnan ddin, Ccix Lfuḍel Lwertilani, Ccix Lmulud Lḥafiḍi, d taddart n At Ḥafeḍ. Fhemt? Ibn Badis iruḥ, iqqim 3 ayyam deg Ccix Lmulud Lḥafiḍi, deg uxxam-is, deg At Ḥafeḍ. Zik-nni, yeɛni, yettwassen, taddart-a yettwassen, tessufeɣ-d les professeurs, tessufeɣ-d imjuhad, tessufeɣ-d lecyax n tejmaɛt n taddart, ar tura mazal nekkni nesɛa tajmaɛt. Fehmt-iyi-d? Ccahid-agi d yiwen i d-ifkan amedya, yeǧǧa-d isem d azamul. D azamul i warrac nniḍen, neɣ i les jeunes n tura, i wakken asma ad ḥefḍen ayɣer netta 32 sna deg leɛmer-is, 32 ans, iḥkem fell-as, ḥekmen fell-as liɛdam. Twalaḍ? Asma ccɣel yexdem lḥaǧa ur yezmir ara ad texdem win i yellan tura di lweqt-agi. Fehmt-iyi-d? Yeɛni yeǧǧa-d yiwet n lḥaǧa, amek i tezmer, amek i tebɣiḍ yiwen ur yetthedder ara fell-as, xaṭer zemreɣ ad d-iniɣ ahat 3 ayyam, 4 ayyam ur d-nkeffi ara ameslay fell-as, xaṭer d yiwen i d-yeǧǧan après 67 sna, ur nxemmem ara ad ɛellen tajmilt i urgaz-agi, almi d ass-a. Fehmt-iyi-d? Sma, ya normalement, yeɛni, fi lḥeqq, les 5 juillet, toujours, Nnuba ad xedmen wagi, nnuba ad xedmen wagi, nnuba nekkni nesɛa imjuhad 71 akken kem-d-yenna Yasin. Ccuhada, yeɛni. 71 n ccahid i yemmuten dinna. Uxelli wigad i yeqqimen mazal-iten ttexistin ar tura. Akka dɣa mazal ass-agi-ni arraw-nsen, mazal arraw n warraw-nsen daɣen ad ten-id-ttmektin. Ugar-asen Mass Qeṣṣad Ɛebdelḥamid, ula d keččini akka d jeddi-k, ass-agi s zzux d ameqqran, akka ɣer ad tzuxxuḍ s jeddi-k, ayen i yexdem jeddi-k, d ayen i d-yeǧǧa daɣen, u d ayen i k-id-yessawḍen, i ɣ-d-yessawḍen nekkni daɣen ass-agi. Lḥemdulillah, bon, Allah yerḥem ccuhada merra. Ncallah. Yeǧǧa-yaɣ-d ttarix yelhan. Nekkni, bon, nxemmem, nekk d Yasin beaucoup plus. Nɛel-d akka-yi, tusa-yaɣ-d l'idée aya, alors nexdem-as tajmilt. Lwaḥid, les gens n taddart, irkelli, cotisent merra, ɛawen-aɣ irkelli, beaucoup plus, illa Yusef Deḥmun, ad ibarek Rebbi deg-s. U nekkni ayen i nexdem akka-yi i lǧil i d-iteddun, bac ad ɛelmen, neɣ bac ad neɛlem tamurt-ayi amek i d-tusa. Tusa-d s idammen n ccuhada, ad asen-yeɛfu Rebbi, u ad yeǧɛel Rebbi nit lǧent. Peut-être balak nekkni ad neddu yid-sen di lǧent, ncallah. Ahat, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ibarek Rebbi deg-wen. Ncallah, meqbel kan ad neslek, bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer Mass Qeṣṣad Lɛerbi i yeddmen isem-is. D kečč i yeddmen ass-agi isem-is, ncallah daɣen mazal wid ara d-yasen nniḍen, isem-is ad yeqqim i lebda, lebda, lebda. Ad irḥem Rebbi merra ccuhada. Jeddi-tneɣ-ayi yeǧǧa-yaɣ ttarix yelhan. Lḥemdulillah, aql-aɣ nefreḥ yis, nettzuxxu yis. Wa ad irḥem Rebbi merra ccuhada. Ncallah, ncallah, nekk ssarameɣ tikkelt nniḍen mi ara d-tuɣalem, ncallah ad nehder fell-as s litteɛ, s telqay daɣen. Xaṭer yestahel a weltma. Yestahel, yestahel, akken yestahel. Ad d-nini tanemmirt akk i wigi yettekkin taddart At Ḥafeḍ, akked lmir Ḥafiḍ Heddar. Ibedd-d ɣur-neɣ lmir n tɣiwant n Wadi As, mbeɛd ulac lweqt. Ad d-nini tanemmirt akk i kenwi, i wigad. U tanemmirt-nwen daɣen kenwi. Tanemmirt i les jeunes n At Ḥafeḍ i yettekkan deg ayen tmeɣra-yagi. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akka, yecbi-d Rebbi yessaweḍ-d ar taggara, irfiqen-nneɣ di la régie, yecbi-d Rebbi yessaweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. Tanemmirt-nwen yakk i kenwi d-iqedcen yid-neɣ i studio 2. Nessaram ad nemlil yid-wen tikkelt nniḍen, ǧǧiɣ-awen talwit, ar tufat.